Ada nih juga dia. Bermu juga kan coba bobo. Ini sampai ini mari deh. Tibwere, tibwere, tibwere. Tibwere, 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 tibwere. Tibwere, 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 tibwere. Tibwere, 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 tibwere. Chimaya chake chachikulu nani alibalai. Tibwere, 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 tibwere. Lero tabwera topic. Mukwanika yabwino. Matini wa mukuchepera kuti tiyambepo ndi tidikire kaye mukwane bwino bwino uyo ndilifa time akuti tilipo ya tin tibwere tipange share tipange tap kuti tiyambepo zimene tabwerera lero. Atitakwana sitinakwani so lesi ndiyamba kaye ku yankha ma request tidikire kaye tifike angati kodi muona ngati tifike angati cause 20 ndi ndochepa funa kuti titayamba tilipo anthu ambiri ndithu komano 20 tachepa kwambiri. Tibwere Monica kuti takwana mudakalipo chepa bale yanga. Tibwere tiniti like iti chan live iti fixe pa 5k at least ngati anthu ena usabwera kumana tigefikisa pa 5k ndi kuti tiyambapo ndi tipange tap cause ngati sitikwanisa ma likes 5k ndi kuti tidikirabe kuti anthu muchulukani cause
simafuna kuti tiyambe tili ku anthu 20. Tiyeni tap tap. Tiyeni tap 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 tap. Sorry mukutumiza ma request sindikufuna kai kuti ndikweze munthu as of now komano mina ndifotokozeka iphopho kena kono tizambe no kupanga accept ma request komano apapa sindikweza kai munthu ndi tiyeni tipange tap tap tifikise 5k kuti mwina tiyambepo komano ngati anthu ma views atafika apopo 50 ndikuti tiyambapo 5k asanakwane. Eva Mbewi akuti ndi Eva Eva Mbewi akuti hi ndakuona iweyo. Tiyeni tap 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 tap. Antoni, Chipe, Masho. Tien tap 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 tap. Tiyeni ambapo tikafika anthu 50 kapena tikakwanisa 5k views cause anthu akuti takwana ndiye tifuna tione kuti mumatapula motani. Mungofikisa 5k likes ndikuti tiyambapo apo ayi pama views ipo tikakwanapo 50 ndikuti pompo tikuyambapo. Tiyeni tap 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 tap. Tiyeni tipange tap tap titapule ndithu. Tiyeni tap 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 tap. Nambala ikusika ya ma views ndi tiyeni titapule basi kwa amene tikufuna ife ndikuti tikakwanisa 5k ndikuti tiyambapo. Akuti hello bro, hello tuka iweyo ndakuona. Tiyeni tap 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 tap. Tiyeni titapule. Tap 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 tap. Tiyeni tipange tap tap. Topic ndio mwe taika mwambaye. Chajanga chikujika kuma topic yake ndio mwe ili mwambaye. Imene sona tikambirani. Tiyeni tap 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 tap. Yusuf Bire akuti hello bobo rugai. Tiyeni tap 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 tap. Tifikise kale mwamba yonji. Tap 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 tap. Tiyeni tifikise 5k kuti tiyambepo apo ayi tithangowapangira share anzathu tingofika anthu 50 ndikuti tiyambapo. Tap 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 tap. Tap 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 tap.
10 tap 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 10 tingoifikisa 5k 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 hapo hai 50 views nikutia ambapo 10 tap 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 10 tap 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 10 tipange tap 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 10 tafika half 10 titapule kabena tifike namba ya bonde kuti iti ambapo tap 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 10 tap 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 sorry amene mukulemba pa comment cause tabwera topic ndi sindiyamba kai kuyankha mafunso cause tikapitane kai zimene zizifuna kuti tikamba kuyankha mafunso ndi kuti kuyamba kuyankha mafunso ndi kuti topic tikhanga taifufuta funa kuti mafunso amazabwera ambiri ndiye titapule tifikise 5k apo ayi tifike ma viewers 50 ngakhale tikusikabe tiyena amene tasala ife tipange tap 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 titapule 10 tap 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 10 wasala pang'ono 5k 10 tap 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 10 tap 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 10 ingofika 5k 10 titapule 10 10 tap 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 10 tipange tap tap 10 tap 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 10 wasala pang'ono 10 tap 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 tikakwanisa tiye ndione in comment section kuti zateka mungolemba done tiyambepo 10 wasala pang'ono 10 tap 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 tifuna ndione ma comment okuti zateka takwanisa kuti tiyambepo no kuphunzisana 10 tap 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 ngati mwakwanisa 5k 10 Chimze Yohane yakuti Dani huyu Dankeni yakuti Dani Red Lag yakuti ndaona wani yakuti Dani so ababati yambepo yeah
akuti itakwana tani yeah. Ababa I think titakuyambapo nokufotokoza kodi ndikakukweza ne anthu pa box mukhala chete cause ma request anthu mukutumiza komano tingoyambapo. Okay, ndi tiyamba ndi njira zimene no TikTok imaperekera ndalama ngati ma programs amene anayika ku TikTok ngati monetization. Ndiye program yoyambirira tili ndi live imene ili yakomoni kwambiri. Yeah. Ndiye live umatha kujoina ya munthu aliyese. Ndiye imene yomatha kumapangira ndalama. Ngati iwewe wajoina live ya munthu uyo ndikupasa anthu tinene kuti anthu pa box pokumakupasa ma gifting kukupasa ma gift. Ukakwera pa box paja pamaonesa pakona pa munthu aliyese pamaonesa pena pake nambala. So anthu akamakutumizira ma gift amaoneka pamene paja kuti walandira ma gift mwakuti uzaone ma live ena ake amatha kufika anthu ma-K machani. So amene ajawo amakhala kuti ndi ma gift. Ndiye ma gift amene amatipeza ifeyo live ya munthu ikatha. Chako live ikatha ndikuti aliyese amene analipa live imeneyo walandira ma gift kani ma coins ndikuti aliyese amampezano ku balance wake. Komano I think ndike background yokuti ndizaona bwino ma program ndikamafotokoza. Ndi ningwayika ku background kuti ndinatenga screenshot. Live, yeah. Yeah, I think yakuoneka uyu live rewards ali ababai uyu kaya ngati akuoneka bwino live rewards. So live rewards ntchito yake ndi imeneyo yokuti timakwera pa box pa munthu aliyese amene tikuona kuti pa box po tikakwera anthu ati gift apo ndiye kuti tikalowa pamene popo anthu akamaponya ma coins aja akamati gifta ndiye kuti zimakhala ndalama zimene zimalowa ku account kwako. Komanso iweyo kuti ukhale host uzita kusegula live yako ngati mene ndasegulira ineyo apapa ndiye kuti umafunika kuti ukhale ndi 1k followers. Yeah, ukhale ndi ma followers 1000 ndiye kuti umathana kumasegula yako. Komano ngati sonakwanise ndiye kuti umatha kumangojoina ya anthu basi imene ukuona kuti anthu azikugifta kusonyeza kuti ndalama umatha kumapanga even ma followers yako asanakwane 1k. Yeah, chifukwa kuti umatha kumangojiba ya anthu ena akayambisa live iwe nkukwera pa box ndiye kuti yeah atawugifta ndiye kuti ndalama zako zimalowa. So imeneyo ndi yoyambirirayo tayamba ndi live. So imene anthu ambiri amapangira ndalama kwambiri kunoko ku Africa cause account iliyonse munthu akangopanga create option imene imakhalapo ya live rewards. Ndimene mukuonera mmwambamo mukuonesa I think balance yanga. So apopo imaonesa ya wiki imeneyo. So ndi 24 cents si ndalama yambiri fwe kuti ineyo live yanga sikuti imapeza ma gift ambiri silandira ma gift ambiri. Ma gifting amakhala ochepa olomene talowera live ndipo amene ondipasa ma gift. Ndi ngati ma gift yako ukumalandira ochepa izonso zimapangisa kuti ku account kwako ndalama zimene zilowa zochepa chifukwa chake ineyo kabalance kanga kakuoneka apopo komano nkochepa kwambiri. Komano anthu ena ake ndikuti kumalive konkono zikutheka ndithu malive yokuti amatha kufika 1k. So ineyo chiyambire ni malive yanga sinafikepo 1k anthu kundigifta or 1k sakwana chifukwa chake kabalance kanga kali kochepa. Ngakhale apo ukakonesa ka 7 days ka wiki inoyo kai komano cause napangapo so withdraw. So zonsezo ndikuti zikanga ndiye ameneyo ndi live rewards. So tipita pa option number 2 sindizokuti kuti akuoneka uyu amulemba kuti create rewards pro. Ngakhale kupiteza kwake ndi create rewards program. Yeah, amene iyi uyu. Yeah, create rewards program ndi amene iyi ntchito yake kapena kuti monetization yake ntchito imene amagwira ndiye kuti ma views amene ukupeza pa account yako ya TikTok amakulipirira kumene ku program imene ya create rewards program. Yeah, ndiye kuti
amene kuti akusaini a TikTok chimene chimafunikira nchokuti ukhale ndi 10k followers. 10k followers ukhale ndi 100k views in last 30 days ndi pamene no amakhala eligible no ku account yakoyo. Komano account ya Malawi kapena ma account yako Africa kunoko program imene sikhalapo. So ukamapanga create account yakoyo umene kuti uyipange create using ma countries amene ali eligible. Ndiye ningwapanga list ma countries amene ali eligible ku program imene because ndi program yabwino makamaka kwa anthu kuti ma content creators ya creator awards program. Ndiye ningwapanga list apapa. Yeah, cause alipo jepa kwambiri ndosakwana so even 10. Ndiye mwina so ina munapitako ku monetization kwanuko option imene isionekako ya creator rewards. Yeah, creator rewards program anthu ambiri sikhalako. Ndi I think apapa china chake chachala kuika ndi ngwatchulapo cause nalembapo pena pache. Komano pali dziko loyambirira limene lili UK, United Kingdom, ili eligible ku program imene iyi. Tili ndi America, United States ya amenenso ali eligible. Tili ndi France alinso eligible. Tilinso ndi Germany ali eligible. Tili ndi Japan ali eligible. Tili ndi Brazil eligible. Komanso South Korea ali eligible. Komanso Spain. Yeah, I think in ma countries ake amene wawa sadusa pamene popo. Ndi program imene iyi ndiyo kuti kwa ma Africans sikhalapo yokuti azitilipira ku ma views. Komano ngati account yako kaya wapeza munthu okuti amakhala maiko ngati amenewo akupangire create ziko limene lolo kapena uyuze VPN. So program imene imabwerapo yokuti imakhala ku account kwako ndi kuti amakulipira pa ma views amene wapeza. Komano chachikulu nchokuti akusaine ku program imene iyi chimafunika nchokuti iweyo ukhale ndi 10k followers, ma followers yako kwani 10k, ukhaleso ndi 100k in last 30 days. So 100k in last 30 days amakhala kuti ma views amene wapeza pa ma videos yako onse mwezi umenewo, mwezi watha kapena masiku 30 amene adusa pambuyo pako akhale 100k. ndi kuti umakhala eligible ku program imene ya creator awards program. Ndi tipite kuinayi ya imene ili program number 3. Ndiloleni kuti ndionekayi bwino tifotokoze momveka bwino kuti ndisakunamizeni. Ya ndi tizipangaso tap ndimene mukuoneramu ngakhale ndalama zanga zimakhala zochepa zimakhala choncho chifukwa kuti ndayambira kufotokoza mu sinandire gift yawo imodzi. Ma gifters muli kuti kodi ta gift and tipangeni support kuti ma topic ngati awawa azibwerabwera. Ma gifters tionekere sangalephere nake kuti ali ndi ice cream malozes ta gift and pamene ndikukonzekera kuti tiyambe program number 3 imene ili creator marketplace. Ma gifters tatulukirani matani wodi ndabwerera mu chabale yanga all malozi all 5 all ziti basa mphamvu koma timafuna mphamvu. Ma gift tu amabasa mphamvu simfuna kuti ndizifotokoza ndi mphamvu kodi. Abale yanga pakubwera ma request komano I think ndiyamba kupangani accept tika maliza page iyi ndikuti tipitaso pa page ina cause ma program wanu kosakwanira pali follow khapa pamene akuonesa pa chithunzi. Tien. Ma gifters. Simfuna balance yanga ikwere kodi chonchi. Izichitisa manyazi chonchi. Chosakwana $1. Fwe kuti munthu kuti upange payout yetu imafunika $1. Okay. Yeah, creator marketplace.
ntchito yake imene magwira oyina kuti kodi ase akaunti ikamapanda kubweresa sorry sindikuyankha mafunso aliwonse mphana ndi topic ya lero cause lero tikuonesana kuti tingapange bwanji ndrama pa TikTok. Sindikuyankha funso lililonse, sorry obwera chani kuti chabwino. Yeah, ndi creator marketplace oyoyo option number 3 ndikhulupirira kuti mwayiona. Creator marketplace requirements yake amene amafuna kuti ukhale nawo kuti akusaine kapena kuti uzipanga ndrama ndi program imene ya creator marketplace umafunikira 10k followers. Ma followers anu akwane 10k kusanazabe kuti ma program ambiri amafuna be kuti account yakuti ndiyayikulu 10k followers ngofunikira komanso ukhale ndi 100k video views in last 30 days ngati mene tinafotokozera muja. Komanso ma program onse amene tikukambirana apa onse amafunika kuti uzikhala munthu wako kuti account yako inakwana zaka 18 kapena zaka zimene unapanga register zinakwana 18. Yeah, ndiyeno imene ntchito yake ndiyo kuti makampani amabwera kuti uziyapangira promote ma products awo. Tingeza kuti ina yake ndi amafuta ozola ndi kuti basi kumakhala ma campaigns cause ukasegula kuyankhala kuti si video kuti mwina ndizisegula nzikuonesa ndi ma pictures chabe wanu bwezi ndikusegulako ndizikuoneserani kuti ma campaigns amaoneka kumotani. Yeah, so ukasegula kumene iwewe ndiko kuti kumaonesano ma companies amene ali available okuti utakupanga nawo deal ndi kuti ukagulisa ma products awo iwewe umalandirapo ma percentage tinataki. Kwaona kakha kuti uli ndi fans yambiri and anthu ambiri akugula through your account ndi kuti kumabwera ndrama zambiri kuchokera ku program imene ya creator marketplace. Yeah, ndi kumene koko ntchito yake ndi imeneyo. Ndi ma companies wo akamabwera so amasankha manichi zinthu zimene timapanga pa account yathuyo cause ma program ngati awaso amafuna kuti munthu ukhale content creator uzipanga ma original content makamaka olo creator was program way cause ngati ungoposta ma videos anthu ene kuti ungopanga download pa TikTok pompano kandi wachani kwapanga post si yako ndi kuti ukamapanga apply amatha kukana cause ineso account iyi time imene ndinkapanga apply anandikana po cause nali ndi machani ma copyrights so napanga fix zonse then kupanga apply. Wina kuti chani ndi munthu amapeza phindu lanji akapereka ma gift kwa anzake ndiopeze okay chabwino zimene zoti yankhabe nthawi yamafunso I think ndi kundichita kupereka komano tingomaliza kayi zimene ndi ndayamba kufotokoza. So imene ndi creator marketplace I think imene yamveka kuti timapanga collaborate ndi ma brands kaya ma companies kuti tapangire promote ma products awo. Ndetili ndi work with artists. Work with artists ndi kuti ntchito yake makhala kuti artist akatulusa nyimbo amatha kuyikira budget ena yake amatha kuyika zima millions ambiri kuti anthu tivibe si pano pa mwina pa TikTok tikaona timaona kuti nyimbo ya hita nditi nanenso ndingoyuza nawo sound ndi vibe komano wakhala kuti uli program imene ya work with artists amakulipira pa ma views amene ukupeza pa video yakoyo makamaka pa video imene wavaibayo ndi ndionenso ma requirements yake. Yeah, ndikuti iyi kuti ukhale eligible chachikuluso ndi country cause kumalawi kuno kulibeko kumalawi kunoko pa program atatu osewa 4 osewa ndafotokoza papa imene ilipo ndi yokhayi ya live rewards koma atatu osewa ma account yathu achimalawi olo tikapita ku ma account kwathu kuti tikaoneko mina tisangoona ko uyu ndi azinsake amene akubwera kusogolo cause awa ku Africa kunoko maiko ena alipo ngati ina South Africa work with artist yamakhala naye I think iso ina marketplace waso atakhala ndiye ma requirements yake ndi ukuthi munthu umayenera kuti ukhale ndi account yokuti iliziko lokuti ili eligible. Yeah, ndiye ma countries ake wangambiri chabe kuti kumalawi kwathu kuno kulibeko koma South Africa amakhala naye Nigeria amakhala naye kumalawi kunoko chabe tilibe komano kunatuluka ngati challenge ina yake inandibweresera so pa account pakuti inandipanga notify kuti kwabwera challenge ina yake
akufuna kuti muvibe nde ukaiviba amakhala ndi range ya ndalama zake kuti video yakoyo ikapeza ma views imene inkale kuti ikapeza ma views 5k pa video imeneyo cause umayuza sound yawo kuyuza so ma hashtag awo ndekuti kupeza 5k views ndekuti makupasa 5 euros ndekuti ukapeza 10k makupasa so 10 euros sonza kuti ndalama ndezinaliko ngakhale ineyo challenge imene inandikanika video imene ndinaposta sinakwanisa ma views amene ankafunikira nde naikanika nde ma program amene wawa follow amene takambirana nde ndisindrone kuti ndisente background tibweresepo so ma program ena cause ma program nde akupitirira kwabezi kumveka sinduzonga ndikufotokoza bwino ansana senthe ndimvekayo mina kulipa kusintha musana mvesese ngiyete ntonikele comment section ten comment mina bakulipa kumayankhula komano voice sikumveka kumeneko ndayambira kulongolola mucha akuti izaveka bro wina so ndani hapa wina tili boro anthu 20 chakuti hapa comment ingakhala imozi Rashidi akuti zikuveka winaso akuti noted achina Chimzi amenewo achina Mr Nyato akuti zikuveka bro okay chabwino tisente background tike ina boom zabwino zikumveka okay no also amene ma program ena so ndendi amene wawa ili apa ndi video gift kumalawi kunoko iliko cause kumalawi kuno I think pamakhala subscription yamakhalabo video gift yamakhalabo timakhala so ndi live rewards amene tandusa kale uja takambirana naye uja ukakwanisa so 10k pamaonjezereka series ngakhale ababa sitimuonesa cause kwa account kwanga kunde kulibeko ndeti yambere ndi video gift ndi video gift chimene chimachitika chokuti anthu amene kuti azikutumizira ma gift ku video yakoyo cause wewe amafanana be ndi live gifting cause wasewa umalandira ma gift ndi ngofanana nawo chosiyana chokuti munthu amachita kutumiza gift pa video imene waikonda kuti tiweleza kuti ndapanga video ndaphunzitsa chakuti anthu mutha kuitumizira gift kuti video yandisangalatsa mwina kungo ndi bigger kuti shasha iwa waphiza bwino yakhala ya live ndi kuti kwere pa box pamene umalandirano ma gift umalandira pa video yakoyo komano kuti ukhale eligible imene kuti izitheka pa ma videos yako umene kuti one ukhale ndi 10k followers ukhale ndi 10k followers wakani 10k followers ndi kuti imabwerapo matha kuipanga activate imatheka popo subscription I think ira video gift takamba tipite pa subscription subscription amene yamakhala kuti basi mene motiliri ababa munthu kuti ena yake mutaona kuti shasha inde amandiwaza ndiwene kuti ndilipire subscription ndi mukalipira ngati ameneyo kumene ukapanga click kapena pa account iliyonse mukapita pa profile panga pacha pamaonesa ma followers yanga chani pamakhala pena pamaonesa subscription ukapanga click pamene paja ndi kuti iwe creator umayika mtengo kuti ndifuna tazipanga subscribe mwakuti ndi kuti I think kwambiri ndi $2 kandi 98 cents imene anthu amatha kukulipira ku account yakoyo kungokuthandiza chabe ndi iwenso monga creator umatha kubweresa mwina phunziro lina lake lokuti limene likhale special la ma subscribers kwa anthu amene ana lipira dolayo kandi ma followers kandi ndani sangaione only amene anapanga subscription ma subscribers yako ndi yoyo maika mtengo ndi kuti kumano poyambira pamenepo ndi $2 kandi 98 cents ndi kuti akapanga subscribe umatha kumakonzera ngati ineyo mwina takubwera panopa ndi kukonzera ndichi zimaphunziro zina zake za phozi chakuti tingapange bwanji haki
ndikuti ino anthu mutakumalipira kuti iyi isandiphonye cause za hacking ndi zimene zimafundidwa kwambiri. Umaona kuti imene mwina ingakupindulise ndi mwina tingapange bwanji mu website, tingapange bwanji ma application a phone kuyesa ntchito mwina ukuku. Ndikuti anthu mwina azilipira kumeneko ndikuti amaonera ndokhawo amene anapanga subscribe. Umayita kukonza iwe mwini wake kuti iyi ikhale yama subscribers anga okha. Pamakhalanso series yonso ndikuti umagulisa ma series kuti iyi mwina ndiphunziro kapena ni ma videos chakuti komano ndikufuna onerayo achite kugula. Ndikuti anthu amagula ndikuti drama zonso zimabwera ku account kwako. Uyo live incentive program amene ndikuti ndikapitako masiku anosiku ndionesera chilichonse cause anali wa December ankanya kuti ma highlights amene unali pa live ngati panopa kuti nditenge video iyi ndikayiposte pa account yangayo ndikuti ma views amene ndapezewo imene zindilipira kuti ndakhala pa live ndi ma views amene ndapezewo ndikuti kwenera indilipire. Live lidziso chimozimozi sakumandionesera chilichonse ndi sindimfotokoza kwambiri. Wina kuti join me, okay, tikukwezani. I think apapa ndamaliza ndi zambiri ndenda akamba komano abale yanga ma gift tusakubwera tona ndi balance yanga sikukumvesa ndi chisonta yonene yochepa tu kwambiri komano ndimafuna nziro ngolo abe koma ndilekezere kaipompa ndeni mamvesa chisoni mwaka kuti simu gift basi niambe kukwezana amene mfuna kuti mgwere pa box tumizana mali west zimene zongatinga kambe bede kuti anthu mu gift ekae tonesane no kuti withdraw timatani koma cause tikabera pano pa ineso ndimafuna support yanu kuti yayi anthu muzipiga pang'ono kuti titani cause phunziro ilili kwambiri nde ku WhatsApp ndeti palipirisa anthu amalipira fees kuti aphunzire izizi bwino cause apa ndikukuoneserani kuti kuli program iyi matani komano tikafika ngati ku WhatsApp ndi kuti timaphunzana chilichonse bwino in details kuti video gift timatere creator was program chimene chikufunika ndi chakamati original content akufuna chani and ma videos amene amapakisa kuti azikulipira ndi ati komano izezinso zikanachira bwino mwaka kuti mukuponya ati ma gift ndaika goal koma I think sina ndire gift iliyonse chibwerere panopa nde ndetu chabwino tiye ndikukwezani pa box nde kwa omwe tifuna tikwere pa box tent tumizeni ma request ndi upangana accept ndafoka tu apa abwerera moja ndabwera pa mawa zangati pano mamini situ ambiri ndasogosa simunemvera chisoni mpaka kusogosa kwa fere chakuti minute kupanda all tagwesa ni golo kaya kena kuti pitilize khale pa big screen cause ineyo ndamene ndikuonesa information yonse aire tinti zalise koni pa box ipa anthu okanika kugwesa golo abale yanga ndimati live ndipitiriza kwani mufuna tomo zigwesa golo ndibwera ndi matopiki ngati abwino ndipo teire bwezi kulowa mkati kwa program ili yonse kuti tapanga choncho withdraw amatere kwa sapena yeso ndi ndalama komano akumakanika kupanga withdraw drama zawo ku TikTok ndene ndi mbozo kuti ndivuta zinandikanika kuma naisayesa mpaka napesa chira kuti ndalama zo Umakwana Aloni umakwana eya abale yanga Aloni waziyambisa NFSoti tichite nawo kumbali yathu sorry abale yanga sinaika mapodzi ndiye sinakumvani komano nthawi yokuti ndiyambe nokumvani poti apopo ndimangolongola ndimangona ma comments ndi ababa ndikuyenera kuti mwina ndizikumvani kaye kuti tizimva kuti zikuti isizukuma ndiabatirani segulire mafuso kuti ngati ma gift sa kwana at least ka 50% apopo ndikuti sindipitiriza
at least tigwese pang'ono pokha kuti tionesaneno kuti withdraw timatani. Komano apa pati tifusane zimene mwina tayamba kale zinde kuti basi tingoyakhana mafuta zimenezo. Ngati magift sabwera sitipitiriza ndi apa pati kusegulirano bwalo kwa amene tifuna tikwere pa box titumizeni ma request. Topic ya lero inali yokuti tikapange bwanji drama pa TikTok. Komano sikuti kuti tipange drama timagwisa ntchito ma program okhaokhawo. Penanso timathanso kuonjezerapo zinthu zathu zokuti apa palibepo komano basi tisegulireni kaibwaloli. Ali ni mafunso azifunsa amene tili comment section. I think zindivutano kuti ndiziwerenga so comment komano ali pa box ndamene atazifunsa. Ofuna kufunsa akwere pa box tizimvana mawu. Amene ali nalo ndikuti atha kuyamba apo. Okay. Hapo ni ndifunso. Fusani. Ndimafuna ndifunse kuti kodi zingatheke bwanji kusintha phone number pa TikTok ngati ine panopa ndili SA koma ndikuuza nambala ya ku Malawi nankupanga connect ndi Google account ya ine. Nda Google account ya ine ndimayeza nambala ya ku Malawi ndi ndinayipanga switch ndimayeza ya kuno koma ndimati ndikapanga check balance TikTok koma ndionesa makwacha. Ndikukanika kuyisintha kuti ngati ku Marand. Then mafuna ndizozo kuti zingatheke bwanji kuti munthu asinthe Google not Google koma TikTok account kuika nambala yako. Okay, nambala kuti upite umangopita pa profile pako pacha pa profile ukasegula TikTok wako pakona pamakhala profile ndio ukapanga pamene pa profile umapita anopena pake pamakhala ma line atatu. Ukapanga click pamene po umapita ku settings and privacy. Ukapita ku settings and privacy pamabweresa account information. Ukapanga click pa account information imabweresa no jina phone number, jina email, wajina country imene unapangira create account yako ndikuti umasintha mmene momo ndikuti ukasintha pa phone number ngati ufuna kuti usinthe so country pamaonesa pa country ndikuti ukasintha country yako yokuti khale South Africa. Of course ndinayeserapo kusintha country koma idakana. Imafuna kuti muziko mukhalemo kwa 60 days pamene no imatheka. Makwana Amina makwana abale yanga anthu aziyambisatu apa ino zukanika pati. Okay ndipo izi ndezi kanachita bwino kuti mu gift yoyo ndipo ndinganapitiliza ena no withdraw makukanika komano iyi kumene kusindifika abale yanga at least tifike magift akuti ticheze mawa chabwino iwetu ndakunyadira ntchito wagwira kale apapo mawa basi koma ndakunyadira. Wina ndani amene atha kufunsa? Bwana zabwino. Kodi WhatsApp yanu kujoina drama zingati malibiza drama zingati? Okay, ikakhala WhatsApp cause tili ma WhatsApp groups osiyana tili ndi live zimene timakamba apa basi cause zozo apa timagamba za TikTok komano kumene kuti maphunzira za TikTok, Facebook komanso YouTube video editing imakhala so momo komanso imene ungapangire live ma social media platform osewa and kuti azikupangira ndalama imene 20,000 20 bini ndikuti ukapereka basi ndikuti kuphunzira zonsezi simafunika sokuti uzipereka pamwezi komano kamodzi kokha ndikuti zonse umaziphunzira. Okay ndakumvana bwana. Ngati mwamaliza wina so afunse nawo. Wina kuti zikumveka umatha umakwana sorry weyo Monica wina kuti kodi account yakale imatheka kusintha country account yakaleso imatheka kusintha country komano imafuna kuti muziko limene ukusinthiralo timweleza kuti ukufuna uyisinthi ikhale ya ku America wena kuti ku America ko ukhaleko kwa masiku 60 ngati sunakwanise masiku 60 sitheka imakukanira pompo sikuchedwesa so yayi
Napo mapeni kuitwa kimazizi kimali ngule kutimali. Atu abale yanga. Tieni enasojita kumafusa kwa amene ndifuna kuti ndikwere pa box. Tieni tutumizeni ma request pali malo anthu awiri mwamba umo mutakubwera mukwere kena kono live azipitirira. Ya wina so atakufusa koza baba ati tifusane kaye basi. Wina ndiye angotumiza request kuthawisa nde ayi ndithu. Ya zimene tikukambira nato ndi zimene zizi komano sitisinthaso background kaye apa abale yanga. Background ikhale yomweyo. Tieni amene tikufuna tifuse pa zimene takambiranazi. Tita kutani kutumiza ma request tikwere pa box. Mufuse Zabwino. kuti tiyankhanepo. Zabwino tukaino. Zabwino. Mafulamu uditenga mangibwanji zote ku TikTok kuti ndalama tenga mange bwanji. Okay, umangopanga check balance ukasegula TikTok wakoyo ukapita pa profile. Ukapita pa profile umapita pali ma line atatu. Pakona penipeni paja pamaoneka pa menu button. Ukapanga click pamene bobo ma account ena imabweresa home paja pamakhala china TikTok studio achina balance achina settings and privacy. Zimakhala zili pamene bobo. Komano ngati option imeneyo palibepo ya balance ndikuti umapita ku settings and privacy. Ndikuti ukapita ku settings and privacy kumene umakapezano balance. Okay. Awayo ukapita kuchano ukafika pali madodi atatu ikabweresa pa TikTok studio imakubwereserano view ngati imene ikuonekera ku background. Ndikuti ngati ndalama zimenezo ngati ine ikuonesa apa 21 cents. Wa wiki inoyo ndikuti umathaso kusintha kuti yayi asaonese wa wiki yokha aonese wa mwezi wonse ndikuti zonsezo zimaoneka kuko. Komano kuona kwake kumene koko. Tuwina ndani apa tikwere pa box kwa amene tikufuna kuti tifuse. Vali yanga fuso. Phunziro leli ndi mafuna kuti ndilikoke mpakana kwakuya komano gifters kuti fusani ndakumva ndani chimze. Mafuna tufuse. Ya fusani. Bwana. Mwafuruza zama gift ya baba. Ndeti mafusa uli obeka ma gift amakhala ina aliyense nanga muntu kabeka gift kwanza umapeza benefit yanje. Okay, chabwino izozo ndikuti kuzifotokoza wake nditsefotokoze mu njira yotere yokuti kutumiza ma gift sikuti iweyo umakhala kuti uli ndi phindu kwenikweni cause imakukwezera level ndikamakukwezera level ndikuti zimafika pena pake kuti munthu ngobwera kuti ama gift kwambiri saoneka musi choncho zene zikuonesera kuti wakuti wajoin wakuti wajoin amabwera mmwamba omakwana tuteless ndakuona wadijemerera ukatero amabwera pamwamba choncho amauluka mmwamba mwenimweni mumu amaonesa kuti wakuti wapanga join so kwina so kuti uziyapasa ma gift anzako live ikhala kuti ineyo ndimina ndine gifter nokhala kuti ndine fana oshota ukuthi sindi gifter kwambiri cause tibe khadi yakubanki yokuti mina ndakula ma points komano khala kuti ndima gifter anthu ali pa box olo mwina so kungondiona kuti mwina wina akali pa box ndikuti anthu amafika ma K muzaone ma live anthu ena ndikuti pa box pawo pamakhala mwina ma 1K ma 2K machani ambiri zimene jazo zimachitika chifukwa kuti iwo ndi ma gifters ndi muthu kakhala kuti uma gifter anzako sosama kuyika panja olomone apa anthu amene andi gift I think ndi atatu komano andi gift chifukwa kuti ndi ma friend yanga soza kuti amene wakakhala kuti sima friend yanga ndikuti mwina pano panganacho kapo ndi zero komano andi gifter ngakhale ineyo so sine gifter wambiri komano tima gifter na mwina gojepa komweko komano khale kuti iwe so malimbikira kwambiri kwa gifter umabasa zinthu zapamwamba umabasa zikuti so atakubwezera so zinthu zapamwamba kuti ukama gifter kwambiri uziyembekezera so kuti live kungowa chonje anthu amakusatira amaona kuti anthu amakusatira online
wasegula live yake titane naye amabwera za kugifta owatakha kuti mwina ali busy anthu amasha gifta ngati mene anabwerera amina bati anabwera ngo gifta pati pasana ngo gifta wapita wasasi asibeka ndizimaenda chonchita nde ma gifting phindu lake limakhala ngati limene lokuti iweyo ngati ukugifta anthuso amakugifta amakusatira amafuna kuti azikubwezera ulemu eya zimakhala ngati kupasana ndi kupasana nde gifting ngakhale iweyo phindu mwina asungangoliona mwakuti wana phindu lake ndi limeneyo ende phindu lake lonso ndi lalikulu kwambiri fe kuti anthu amakubwezera ulemu makwana cutlisi mwaona amene watu akundigifta chifukwa kuti ndi anzanga mwina so mukuona pompo komano mwina amene ali gift apapawo ndi anzanga okhaokha kuti ndimacheza nawo chani komano munthu wapadera palibepo ndi gifta kusanza kuti izi zotakhala kuti umagifta kwambiri umagifta anthu osiyanasiyana ndi kuti mwina sakanakhala tatu chochi mwina akanatha kubwera anthu 50 osewo mwina aliyese kundigifta ndi umenewo ndi ubwino wa gifting and inuyo kuti mukhale gifta ndi kuti anthu so azikusatirani pa box panopo sipangakhale 2 choncho ndi kuti pamene mwina ma-seconds anatha kufika 100 chakuti mwina so 1k ife kuti ndinu gifta Chabwino bwana. Yato ya ndi ngati mwaonapo pabwerapo achichani ankolichi wauluka mwamba sana fikire mmuzi cause hiyo ndi gifta waonesa kuti wauluka mwayiona cause ndi gifta amapasidwa so ulemu ndi ya TikTok amamuulusa choncho kuti ine ndi wakuti andiulusa ndili pamwamba so ena no malevu amene ali ang'ono ndi kuti ali mmusi kwenikweni komano apopo anali ndani awo ankolichi yaonesa TikTok walemekeza kuti munthu yero ndi gifta chifukwa kuti ali level 25 yaulusa yapasa ulemu wake ndi ubwino wa gifting ndi umenewo ndi kuti ukakwera so level kwambiri umauluka so mwamba mwenimwenimo ndi umenewo ndi ubwino wa gifting. Chabwino bwana zamveka. Yato alipo so wina ali ndi funso kwa live ndi mafuna ndikambe zambiri koma ndi mafuna magifta ndi chadi senti kandi ST ST ya Mr. Mlanje mlibanji ya funso langa ndoti kodi TikTok ene ya TikTok akakhala kuti mwina mavideo amene munthu umapanga senti amakhala kuti ali ndi ma limitations kuti iyi ndiyo kanizidwa awo ina iyi ndiyo vomerezedwa mwina amangopanga chisawa kuti izitumizidwa iliyonse. Pali ma videos ena kendo kuti simuzaona panopa pa TikTok kali ma videos olaula cause ndokuti munthu ungotumiza pompo amaipanga blog and mwina so account yako amatha kuipanga restriction cause a TikTok anayika malamulo awo kuti ma videos ngati awo asololedwa kwa account iliyonse kapena kuti ngoti pa TikTok panopa ndi kuti amakhala kuti ndosaloledwa ndi pali ma video kuti ngolaula ophana amene so mwina umapanga shares majani sima sensitive videos zokuti zooneka zina zake zokuti munthu ataziona mwina zitakunchosera ulo chimwemwe kutani ma videos ophana olaula otani kati amenewo amapanga amabana alright achabwino sure. Okay, wina wafusaso akuti nanga ma gift ineyo ndilibe ndingapeze bwaji. Okay, wina yankolicha chalemba kuti timagula through National Bank kwa amene tili Malawi. Ya ku Malawi ndi kuti ndi bank ikhale ndi bank account yokuti ziteka ma online payments ndi kuti umagula. Mene akuonekera iwo ndi kuti olwata kwera pa box atha kuti zambiri kufika level 25 ndi kuti munthu yende kuti to wagwira ntchito ndi kuti ma gift amagula kwambiri. Komano kwa anthu amene ali ku South Africa so ma coins omatha kugula using MTN kana ndi card la MTN kapena so la Voda womugaya matero kandi Vodafone maiza makadi ngati amenewo ati zimakhala kuti zikutheka. Wina so amayankhula ndinamdula ankolichi zabwino rugani zikuteka zikuteka mbale wanga kaya iwe zikutekera umene
basi tu ineso to wezi tu Ndakunyadira kwambiri. yatu Okay, ineso ndingokondwera chifukwa takumana komano I think zimene ndimafuna kudziwa ine tipedzakhalabe nthawi yabwino ina kuti mwina tidzakumananso ngati malive amatsekula komano ndangofuna kuti mwina ndiyankhuleko ziwiri zitatu according ndi mmene anthu ena akhalira akufunsira zokuzana ndi kumbali ya magift. mudatithandiza kodi Ndipange follow back ina alias pa box. Okay. Mundipanga follow back amene ndakupangani follow no. Ujeni magift timagula. Kugula timagula kwa amene muli amene ali ndi account ku National Bank. Then pali njira imene timapanga kuti tigule kuti uzigula wekha munthu. Macoins timagula ndi ndalama. Kwa account ukakhala ndalama ndipo pamene umagula macoins because anthu ena amaona ngati kuti ukangokhala account ndeti uzingogula popanda china chilichonse. Pamakhalanso zinthu zina olokufunikira kapena tingatani kuti macoins ndofunikira motani. Pali njira zambiri according ndi imene pa TikTok mukupangira. Phindu limakhalapo komano ndilovuta kuti umfotokozere munthu chifukwa kuti anthu ena amakhala kuti sakuzitsata. Platform hii ena mangoona ngati ndiyo mangochezapo while anzawo ena pali zimene akutani akupindula pa TikTok. Macoins ukakhala ndi account ku National Bank umagula ndipo level umakwezadi zimene amanena ujenawo akamulanje kunena kuti ukamapereka magift ndi pamene umakweza level. Ukakwera level ukafika pa level 18 or 19 umapanga I think amakupatsa notification ukafika pa level 17 a TikTok amayamba kupatsa ma notifications kuti ukhoza kupanga register PayPal account. That PayPal account ndi imene imakhala ngati kuti kapena iweyo a TikTok ayamba kukudziwa kunena kuti ndiweyo lese Uncle Rich azindidziwa kapena kamulanje akumudziwa a TikTok. While ukakhala kuti sunapanga register in PayPal account umagwira ntchito umapanga china chilichonse pa TikTok ngati chabe mwina ngati chirobot a TikTok amakhala kuti sakukudziwa. Ubwino unena kuti a TikTok akakudziwa ndi chani kapena PayPal account ndi abwino motani. Wani umakhala kuti wakhazikika pa TikTok lese kuti mwina pali zinthu zina zimene mwina anthu ena afuna kupanga chipongwe kapena sana kupange bwino iwo aja amadziwa kunena kuti amakupanga follow a TikTok kuti izi ngati zachitika chilipo chimene chachitika osati iweyo ngati kamulanje amadziwa kuti wina wake namene wachita zimene zizi. Muzaona kuti account yotero amatha kuibana lero mwina mawa akubwezeresaso kapena 24 hours akubwezeresaso. Ukapanga register in PayPal account kuno kwathu chabe ku Malawi zimavuta ndi zinthu ziwiri zitatu kuti mwina tizipanga zinthu like kugula zinthu through PayPal account because kandrama kamapezekako pa TikTok anthu amapanga di ndrama komano ndrama ndio nena kuti imabwera madola not makwacha pamene pamakhalira kusiyana ndi pamene popo ndi ndrama ikabwera madola chimene chimachitika umayenera kuti ngati iwe unless kuti ndiwe gifter wankulu uli ndi zochitika zosiyana ngati imene amapangira ngati akamulanje choncho kumapanga ma video osekesa kapacha anthu azipanga like kwambiri ma video ako azikupanga follow kwambiri. Zimene ya TikTok amawerengera ukafika kunena kuti iweyo amakupatsa pa PayPal account paja amakupatsa kunena kuti a TikTok pa zimene wewe ungapange azikupatsa mwina kena kake lese pa 14 kandi pa 15 izizi ndeno akakupatsa ndrama zija zimakhala PayPal account. Maiko anzathu ngati ku UK kaya ku America ndrama zimene zamatha kuzipanga withdraw pamene ife kuno kuti zipange withdraw direct malamulo a dziko lathu amavuta unless iwe uli ndi ndrama ku PayPal account ndi ufuna kugula fridge ku South Africa you can buy it through PayPal account kapena pala anthu ena amene amapanga ma business ogula magalimoto ndi kugulisa ndi afuna kugula galimoto ku Dubai umatha kuwagulisa madola aja fo amagula through amalipirira through PayPal account ndeno umagulisa madola aja iwo amakupasa makwacha. Ndi mmene mwina TikTok mwina akamana kuti apa TikTok amapanga ndrama chanchana like kwa ife kuno ku Malawi koma maiko azathu I think so nimava zoti ku South anthu amatha kupanga withdraw chifuna kuti PayPal ku South Africa iliko
komanso at least dziko lawo lija linavomereza kunena kuti akhoza kupanga withdraw. Pamene ife kwathu kuno takhala tikukambira napo mwina na National Bank koma nowa still not yet sanavomereze malamulo a dziko lino, because it's like kuti ndalamayo madola akhoza kumakhala ndi anthu andi pa TikTok akuti angovomereza kunena kuti tizipanga withdraw. Anthu ambiri tsopano akhoza kuyamba kudziwa, because mukudziwa amene dola ili ndi kwacha yathu kunoko. Lese akupase $100 iweyo upange convert in Malawi kwacha ndi ndalama zambiri, ndi anthu amapatsidwa mwina $500 $1000 ndalama ija kuyisungunula amakhala mamiliyoni. Ndeno ndi mmene zimakhalira, anthu amatha kugulira katundu ndithu ndalama yoti wapeza pa TikTok ukakhala kuno ku Malawi. Maiko anzathu namene amapanga withdraw that money. I think Kamulanje mwina ndingofotokoza ku moteromo. Abo ndi ndikunyadileni ndi mafotokoza bwino kwambiri. Sure. Mwandithandiza zokuti ineyo mwina level chakuti yosinafikeko komano malisigula maso ife kuti inafeso tidakali nkati muphunzira. Komano mwina no ningothandiza apo kumbali ya withdraw. Kunoko ku Malawi PayPal aliko ndokuti amatheka aliyesa kupanga create account. Komano vuto la PayPal wa ku Malawi amangotheka kugula zinthu online. Komano kuti ulandire ndalama amakana. Sasa kuti oloineyo mupange ndalama apa pa TikTok kuti mpage withdraw. Ifuna PayPal ndi PayPal wa kuno kosala ndalama. Ndi mina ningoika ma screenshot amene inkandikanizira ine kuti ndipange withdraw. Ndalama zitakwana minimum payout. Zitakwana ina mungoona nawo. One ngatiri no tisinthe tikeita ngati pene mukuyionera iyi alemba kuti live rewards withdraw to PayPal. Muione apapo alemba kuti reversed. Sasa kuti ndikaika account yanga ya PayPal imakana imabweza ndalama pompopompo. Simathaso 30 minutes asanabweze ndalama zanga. Cause inakwanisa apopo mina withdraw. Ndi ninkati ndiyesere cause samangomva kwa anthu kuti anthu amapanga withdraw. So imandibwezera isi. Ndalama says inandibwezera kambiri pakana mmusi uku. Cause PayPal ya kumalawi kunoko sila ndalama. Komano unless uipange ngati ya ku South Africa. Cause South Africa imatheka no kupanga withdraw. Ndi ineyo ndapanga create PayPal yokuti i-registered ku South Africa. So imalandira. Ndi I think picture yake so iliyo. Meneno zinatheka. Cause inapanga find out kuona kuti sitheka. Komano also ndi ndalama ngati zimene walanda. Uja create rewards program unafotokoza ujando uyu anabweresa cause amandiripira ma euros. So imatheka sokhala ma US dollars kuma kupanga exchange konkuti. Komano ndikusaka yo imene ndapanga withdraw. Kodi ndi withdraw? No. Ino ndi imene inatheka no abana inabwesana kuti live rewards withdraw to PayPal ngati apo alemba no PayPal. So ine chimabwesa reverse. So kuti PayPal ya kumalawi kunoko sila ndalama iliyonse. Mene afotokozera Uncle Rich kuti anthu umatangogulisa zinthuzo zimachanizo. Ngati chani? Ma ndalama zimene umene kuti mwina kupanga withdraw. Because kumakhala anthu amapanga ndalama zambiri. And account imene tayipanga kumalawi kunoko payout method imene imakhala kuti utapangira withdraw ndi PayPal yokha. Kulibe koso njira iliyonse yokuti utapangira withdraw. Ife kuti PayPal amoyika dziko lonse lapasi kuli konse aliko. Komano account yako yonse ukayipanga maiko abo otukuka sikukhala PayPal yokha. Kumakhala PayPal, kumakhala Payoneer, komanso kumakhala bank transfer zokuti isakupita straight ku account kwako. Ndi ngati mufuna kuti muzipanga withdraw pezani munthu wokuti au South Africa ndi kuti akupangire create. Komano imafuna kupanga verify ndi national ID kapena driving license kapena passport. Ndi kuti nthu zimene zokhale kuti munthu amene ali nazo. Cause yakumalawi kuno kuti ngapanga create PayPal account sifuna kuti upange verify zinthu zimenezo. Imangopita straight. Ngati mene lipangira Facebook sifuna national ID, sifuna PayPal, sifuna national ID, driving license kapena passport. Komano ukamapanga ngati ya ku South Africa imafuna national ID ngati umboni. Sina kamuzowa kale zinthu za ndalama zovuta. Mene neso ntangofotokoza ngolekezera mene bobo. Even yakuno ku Malawi Kamulanje imafunanso ujeni driving license, passport kapena ujeni chaunzika. Because napanga yako kuno ku Malawi. Koma no mafotokoza so kuno kwambiri. I think apapa anthu achimvesesa ukafuna kuti kuno ndalama imene uyipange withdraw.
unless ukhale ndi nzako yali ku UK kaya ku South Africa ndiyo pange create uyuze nambala yake ikhale yaku ujeni ku UK ko kapena ku South Africa maka ku UK namene zimaphwekera muphweka kwambiri anzathu zimayendera bwino kwambiri. That's why mina munavapo kuti ku America nafika ponena kuti Trump anaza ibana TikTok amaona kuti madola ochuluka makhala ndi anthu mafoni. Ndezi zimene zimachitika kuno kwathu kuno ndi ku Malawibe. I think tidikirebe nthawi imene tidzaone kuti tidzatani mtsogolo koma no khadi ndi imene yoyo kumangopeza amene amagula mwina zinthu kaya ku China through PayPal ndiye umamuuza kuti ine ndili ndi madola umatha kupanga transfer kwa iye uja ndikulipirira zinthu zija iye akupasi chani makwacha komabe mmadziwa pa black market kumakhalabe amakuberabe koma nanga upanga bwanji popeza ulibenso njira ina iliyonse umayenera kuti ungopanga chani withdraw kuti ukhale ndi ndalama. Ya umakhala kuti ulibe option umaona be kuti kaya kuli $500 utongona kuti atangani pasalo 500,000 basi sina kama kuti iwe ulibenso njira ina basi ulibenso njira ina umatha kugulisa zinthu zija basi ya umagulisa ngati kuti ukungobesa so marakhala kuti inuyo aliyese mwina ali ndi PayPal account yako umangopanga link ino ndi banki ngati National Bank yaja zimathaso kutheka umangopanga link ku PayPal komano at least PayPal yanuyo izilandira anthu apo. Ndene mafuna ndifunseke ubwino okhala pa live ndi otani ku TikTok. Ndene mava kuti ayi uzikhala ma live ukamapanga zambiri za TikTok ubwino ako makhala otani. Mwina asanayankhe ka ya ndi malowa komano I think ine ndikufunika pabwalopo ndiphize kaisimu ndi ankolichi mulipompo ndikuti muthandizira makamaka kwambiri za live zizikuoneka kuti muli nazo experience ndi mutakwaforokozera anthu wa cause ndizikumva nipe ndikuyankhulanso nditha kuyankhula cause tikuyoza wireless ikhaikha ndi mwina mwatha kundiyankhiraso kumthandizira. Okay fine. Ubwino okhala pa live choncho make sure kuti mukakhala kuti mwabwera pa live mukuyenera kuti muzipanga tap imene mukupanga live ija mukakhala kuti mukabwera pa live choncho choyambirira timati tap anthu amanena kuti tap I think wina aliyese tap apa ndi mukabwera pa live choncho make sure kuti mupangeko tap komanso muperekeko ma comment imene amanenera zimenezi ndichakuti muzaone mukapanga pali ukafika pa live ngati imene zilike mwete umayenera kuti choyambirira ngati uli ndi ma coins uli ndi 1 coins ukuyenera kuti utumize apo pamene pali zina loti kamlanje pamwamba palika chithunzi kakepo kenaka kamlanje kenaka palika hati pamene timati hati me ukangopanga hati me ukapanga send imakupasa ma instructions now ma instructions amene amakuuza kunena kuti okay ukhale pa live iyi not less than 30 minutes komanso uperekeko ma comment komanso uperekeko ma gift kandi 20 kandi 100 kandi mwakuti ndeno imabwera ngati task pa ma task amene ajawo iweyo ukamakwanirisa machitidwe yako azinthu because phindu lake silimaoneka ngati nthawi yomweyo nde iweyo ukabwera pa live pajapo at least mwina uzipangako like ukamapanga like live ija zimapangisa kunena kuti iweyo a TikTok azidziwa kunena kuti iweyo ulipo ndipo ukakhala pa live umadziwa chimene ukutani chimene ukuchita kotero kuti mwina anthu ambiri amakuuzani kuti tap tap no zimenezo sizochita kukakamiza the more you tap the more kuzipanga promote wekha pa TikTok muzidziwa kunena kuti mmene aliyesa amene walowa pa live apapa ndiyo ali ndi page yake that is your page ndeno inuwe mukhoza kupanga zonena kuti page yanu ipangidwe promote page yanu ikwere mukhale ngati imene alili maselebwe ena kaya for example tindachina trick tindachina amati trick tindachina ndani aja china tamia cha ndio uone message imene wapanga hati me ungoona pamabwera ka white page uone zimene akuuze pamene pa TikTok ndio uziyankhula uwerenge anthu azimva zimene akuuza kuti cha ka white ka pamba Mr. P kapena utapanga hati me utangotumiza hati me ija ukangopanga send pamabwera white page imakupatsa ma instructions apa ujina apa live ineni bema coins apa ndakathu kupanga imene kodi amene watumiza hati me apa ndi ndani wangotumiza kamodzi
Okay, Mm, anyway ndingopitiriza be simusikapira. kufotokoza. Okay, pitirizani ya. Ndeno ukamapanga tap komanso azimapangisa kunena kuti pa TikTok pakuzipanga promote weka right? It's like ukuzipanga promote weka so kudikiranso munthu wina kuti akupange promote. A TikTok amawerengera tinthu ting'ono timene munthu umapanga. Lese mzaona kuti anthu ena amakhala ndi ma video amene amakhala osekesa kucholinga chonena kuti anthu azipanga chani, azipanga like. Anthu aja akamapanga like, akamapanga ma viewing aja, ma viewers, zimene zimakhala kuti zikupanga promote. For example, ndikuwuza ni chitsanzo cha ndikuwuza ni chitsanzo cha woyimba, Okay. ma musician. Ma musician amatumiza nyimbo zija pa YouTube. Koma mnayamba mwamva, mesa mmamva kuti amalandira ndalama pamene pacha. Ya, nimamva ya. According ndi mmene ma likes achulukira. Achulukira. Nyimbo zake zimene zili ma followers ochuluka amalandiranso ndalama zotani? Zochuluka. Inonso mukakhala pa TikTok mukamapanga post video, muzionesesa kuti mwina kwa amene ali ma celeb amapanga post ma video tonena kuti anthu aziseka, azipanga like, azipanga ma comment. Ndi ma viewers aja ni ma like ni ma comment ndi zimene zimapanga promote account yako ija. Okay. Mwayiona? Chabwino. Yeah, ndi kuti Jack ife tilipo Jack P artist mwina ndi amene akhoza kuyankha bwino. Okay, koma no amalandiranso ndalama anthu ngati amene aja. Ndiye tiyeni zimeneje zimangothandizira kunena kuti inuyo muzizipanga nokha promote mwina pafunso limene munafunsa lija. I think ndayankha mozungulira kapena ndayankha mwa direct. Mwaneyankha bwino namvetsetsa ngasi anthu ambiri amati tap guys. Ndadzafunsa wina ake ndawa live kandi yandaninso ndazimuza kuti tap imapangitsa kuti network isamavute 2 anthu azikuona kuti uli pa live ma friend ola anthu ambiri choti upanga tap ukangokhala sibwino ayi. Nde aliyense amati tap 2 ingoti upanga comment munena kuti promote ino madzipanga paweka. For example, munthu muli ndi ma followers ochepa, ena anthu ambiri ngati kupanga ma live apangetsa kule kamera amanena kuti sangatsowe for ma followers awo ndi ochepa. Koma mwina akhala achulukirapo kaya 1000 kandi nangati umapeza kuti ungotholowa pa live ya munthu ndikupanganso kamera. Ndena kumvetsetsani pamenepo kufa sinimazidziwa. Ndeni mavaso kuti upanga kope ngati makomede olo nyimbo zadayimba wina wake olo tichani kuti panga kope pimene jankuikanso ma TikTok ati sukhala ndi ene promote kuti ngasizimakhala zocha ndi zakope tsopano upanga copywriting za munthu wina mwina inu mwapanga ka video akena kake anthu akakonda ambiri ena akupanganso kamene kajako akuika mtima jeni mwawo ma TikTok ako mainuyo mudapanga ndinuyo. Zimene zija ndimamva kuti sizabwino ayi mafuna munthu uzipanga zako za original ngati ma video tizikhala nditako ndizosokopera pena pake ndizoona kapena. Yes. Okay. Pamenepo ndizoona chimene chimachitika. Ine ndapanga video ndiyosekesa kwambiri. Inonso mwayitenga video yomwe ija mwayipanga post ku page yanu. Chimene chimachitika a TikTok to amapanga follow china chilichonse. Ndiyambire kuyankha kunena kuti tap mmene amakuyankha kunena kuti iyayi umakhala kunena kuti network isamavute chani ndikungozembatsira chabe koma network singavute olotonse takhala kuti sitikupanga tap pa network imakhala ilipobe. Izozo mwina mnazipanga noti anthu enano mapeza kuti mwina imakhala kuti ndimene network yako ili bwino ngati ili bwino network imakhala bwino bwino. Noti kuti network nkhani imakhala yonena kuti iweyo umakhala kuti ukupanga promote account yako plus ya host ngati imene alili Kamlanje. Umakhala kuti upanga promote page ya Kamlanje komanso yako ya iweyo because it's like kunena kuti iweyo ukafika pa live umadziwa chimene umachita. Ndi a TikTok achamawerengera komanso at least amafuna kuti pa tsiku uzipanga ku post ka video kena kake koseketsa. Ndeno video ija ndiyankhe kumbali yonena kuti video ndayipanga post ineyo. Ndeno
kupezeka kuti video imene kaya ndinunso Mr. Katsabwe kaya ndani Katsabola. Katsabola, yes, okay. Inunso mwaitenganso video imwe ija mwayikaso ku page kwanu. Chimene chimachitika nachi ineyo mwayipanga promote kwambiri ujeni yanga ija, at least ineyo akuwerengeranibe koma nonse zingafanane ndi ineyo. For example, magift amene mmakhala kuti ukulandira pa live ngati apapa anthu akupasa magift 100. 100 ija chimene chimachitika 30% imakhala ya iweyo amene wapasidwawo. Ndiyoti inuyo lese 100 ndiyoti 30 ikhala yanu inuyo Mr. Katsabola, 20 ipita kwa host ndiyoti 50 pamene poyatani yachoka. Yeah, ndiyoti 50 ina ija imapita ku TikTok. Okay. Yeah. Mukalandira 1000 nimene zimakhalira 300 ikhala yanu, 200 ikhala ya host, 500 ikhala imapita ku TikTok. Ndimene zimatani kodi zimakhalira. Sabuna muntu akhala pa live like 2 hours 3 hours uli pa live yako live yako. Kama khala so any benefit like TikTok kulipira pamene wanima crowd just like uriwe kupanga promote live yako. Yeah, wakakuti uli pa live ngati choncho. Mena lili kamlanje choncho. Kungoti mwina live ya kamlanje sana limbikitse kwambiri zonena kuti anthu mwina muzipatsana ma gift. Koma no mukakha kuti mwina mukupanga na share ma gift. Kamlanje amapindula iweso amene ukupereka gift pamene umakweza ma level. Fwa ma level sumakweza ndi kungolandira ma coins kokha, koma no udziperekaso. Lese apapa munthu ali pa level 0. Kungoti apereke 1 coin. Apezeka kuti wacho wasuntha ali pa level 1. Kungopereka 1. Yeah, ndi umakweza level kuti uzithamangira kumene atiktok. Yeah, ndi ali iwanga maeko. Okay. Event wa kuyankhulanso kaya. Event unamene okay. Ndi mene zimakhalira. Ndeno iwe mapanga promote chimene chimachitika ukakha kuti upereka ma gift ma level ako amakwera. Andi kufika di ma level 25 minani na ujeni muzimafunika kuti munthu ukhale wochilimika uzidziwa chimene ukuchita komanso sorry kanga jepe maina kuti uzikapeza Yeah, inenda kumvetsetsani chifukwa ambiri pa TikTok amaona kuti it's like social media imene anthu akupangapo ma video ena kasozochita basa mangeka video ina akadaimba kanyimbo avine nawonso choncho just like zoti ena TikTok omweyo ankotokhala kuti phindu lina lake anthu ena sama amanguvura amepeka ndrama ili ngati Facebook page. Ndiye munthu khati china kusuku chidziwere kufunsa ndi bwino ngati neo TikTok ndailo wa last 2023. But nimangoona kuti anthu akupanga ma video ineso ndikasangalatsidwa basi nipange kope nivine nawo pena umadze munthu zoti nzachimbulimbuli you don't know kuti ukupanga live yotani pa TikTok, you see. Koma ukakhala upange follow up bwino umaona kuti TikTok imenda chonchi pama even pali ma instruction ena kuti anthu ena TikTok samadziwa manziwa kuti kulowa chani mwina ena amangopanga kope ka video kamene kasangalatsa kandi nyimbo. It's like that. Nde inena mvetsetsa ngati pali mafunso ena abe yawawa pa host wayi nimamvera ku Facebook ndimalowa ma pages awo nimamvetsera pali zinthu zimene ndaphunzira kumbali ya technology amasuku amene zinthu zikuyendera ngati ku mafoni chani za ma social medias nimathokoza kwambiri kuti nimaphunzira. Yes, ineso ndichifake panopa kamlanje ama ndimathokoza because nimampanga follow ngakhale samadziwa kuti kodi akundipanga follow ndani. That's why ile ndamuona kuti ali pa live pa TikTok ndafuna kuti ndimpange follow komanso ndichezeko naye ngati mmene tayankhulana apa pamwe. Ndi munthu onena kuti amatithandiza mzinthu zambiri. Ndiye pali mafunso pasipa kunena kuti ungadziwe bwanji kuti uli level yanji, kodi ungadziwe bwanji level yomwe uli. Monga inu amene mwaposafuza Mr. P muli pa level 1 imaonetsera kumayambiro kwa chithunzi chanu pena pa imanenaso za level imene muli. Wina kuti how to send gift umapanga click pa box ya munthu then umasankha ma gift according ndi ma coins amene uli nawo. Kaya uli ndi 1 pali ma gift timatuluka tambiri kamene kali tina timakhala ndi 1 tina timakhala ndi 5 tina 10 kena kamapita uko kena ka 20 30 mpaka na makafika 90
99 kenaka 100 mpaka na 200 and chichoncho timapita kumeneko according ni macoins amene uli nawo iweyo. Lese ine ndipange ndikhoza kupatsa ujeni apa wina aliyense ndikhoza kumampatsa mwina lese ndingoyerekeza ndipereke 5 coins kwa Kamlanje ndoti ndapereka coins ndapereka pamenepo ka 5 ndikhoza kupereka mwina wina aliyense ka 2 choncho apapa ndeti ndikugawa pamenepopo amenewo ndeti mati ma gift kwa amene sakudziwa kunena kuti tikanena kuti ma gift ndi chani timakhala tinthu ngati timene toto komano zimafunika kuti munthu amene akupanga zimene ziza zikhala kunena kuti akudziwa kunena kuti kodi chimene ndikupanga ineyo ndi chani ndipo zili ndi phindu lanji, because ena amangopangapo chimbulimbuli osadziwa kuti chikuchitika ndi chani. Komabe pang'ono ndi pang'ono zimafunika kumafunsa ndi kumapanga zinthu ngati ziti ngati zimene zizi mzapezeka kuti mukumaphunzira pang'ono ndi pang'ono pezeka kuti mwina wayamba kudziwa TikTok ndi chani. Amagula bando nikumalowa ku TikTok kuti angoona kuti mavidiyo ta anthu tichani basi zimene zichazo ya TikTok anthu amene achimapeza kuti a TikTok akuwawerengera. Okay, ndefunso lomaliza ndilotene nthawi imene mtalowa TikTok ndimayuza TikTok Lite nde nikumvera beti ma message ta Kamlanjewa ndayipanga kuti ikhale TikTok ya normal and ndinasintha after 1 week napeza kuti zinthu zina zimene nimazipanga ngati for example mwina ndifuna nyimbo ya wina wake or nikupanga video imangobwera, but now kuti ndikakhala kuti ndipange mwina ka video kena kake sizimabwera zinthu ngati mwina nyimbo for example kuti okay ndimandikaya ndilowe ndikupangireni pa ndikuonetseni. You mean kuti nyimbo yo simabwera? Okay, tungelekeza kuti niwe mwalowa pa TikTok mwangulowa ndifuna ndipange video yanga. Simapanga pa plus budget. Ukapanga plus mmambamomo mmatuka mwina ungotopanga select nyimbo imene ufuna kaya ya mufoni mwako kaya upanga ya munthu wina wake. Manipetsetsa muno bwino. Yes, ndingopitiriza pamenepo. Mukapanga pa plus budget chimene chimayambirira pamabwera pa photos then videos. Mukafika ku videos ndi pamene mapanga videos. Pamene pa photos pajaso makhala kuti mukupanga zithunzi. Ndeno ukafuna kupanga nyimbo ina kuti uziyimba uziyisatira nyimbo ija kuti mzikhala ngati kuti kapena woyimba ndiweyo timapita pa videos paja then umapanga select nyimbo imene ukufunayo nyimbo ija imayimba. Okay, ine nyimbo zosizimabwera next ndipeze nyimbo mwina yanu ine mukuyimba then nipange okay ndimabwera use sound pamene paja ndimatha kupanga koma mbuyomo timangobwera ti nyimbo timene tu ungothungusecha ti Kamlanje makoma ajena abwera papa ingotopanga kobe kuti zitsatira zimene ufuna koma panopa sizimabwerayo pokhapokha munthu uyo nimpange view video yake then nizipanga pamene mbuyomo mafuna ndikuonetseni koma mwina yoti nditamboti kukaso ndekuti ndikhanga ndikuyesa ndikupangeni screenshot ndikukhazikeni koma apa sizingatheke fuena ngasindili pa live ndibe chithunzi chake. Okay, sorry guys, sorry for disturbing. Yeah, otherwise I'm new here. Hope everyone is good there. I'm from Zambia right now. I've been following this brother Kamlanje for so long, since from Facebook till now on Facebook, on TikTok. Actually, I really appreciate for having him because he was so encouraging me. How can I produce something? How can I increase? How can I engage my followers on TikTok or even on Facebook? I really appreciate for that. So now I just see him on live. That's why I come to this platform so that I should find any help from you brothers from Malawi. I have a simple question. My question is, you hear me? Yes. Yeah, my question is, sorry, I would like to use Chichewa. Komano chima ndivutavuta. So anyway, mulimonso if I failed to speak Chichewa, I'll go back to English, right?
ya tapinza nichichewa ife English ndendi pakala English ndizikumva ningoma maduka duka. Okay, olonjira ina afunse English ife tiyankha mchichewa kuti aliyense azimva. Ya ndikuti ndikuposa ndikuti timva. Okay, let me try muchichewa so that everybody can get me clear. Yeah, so my question is nga nifuna kuchita challenge. If I want to send like a gift or wama kambata I have to buy a credit from bank, Visa, even if wamachita branch, they brought them to me so that I should do. Yeah, so I don't know, ningashite branch Mr. Kamlanje, so that when I want to buy something on my Google account, so that I should enter my card number. Yeah, like I hope you understand what I'm talking about, eh? Yeah, ngani yake ndimene yoyo wamagamba ati nifunika kunkhala na card number kapena Visa number or bank, but I don't have all those numbers they asking me to give them. So I don't know how can you help me so that I should sort out this issue, because nilimbana nayo a problem for so long. So I don't have solution for this. Help me please. Okay. Foso ilolo mina ndi abase yangu lichikozi niyo sena kulevo magoinzi kumano mawai kunoko ufona usafuni umene kuti ukhalende bank ndi kuna kono mina ango ndithandizira ineyo afotokozepo kozi yo anagulapo ndi kuti anadusapo ndi bwino kuti azifotokoza mutu kuti anadusapo kozi mwakha kuti uli ndi experience ya zimene zokusiyana ndi kuti unangomva ndi abase bwalo kuti ayankhule. Okay. Mwina ndiyankhe choncho kuti iniwo mugule ma coins. I don't know mukafuna ku Zambia kuti mugule ma coins mumayuza njira yanji kapena mukafunsana. I think chichewa muzi ndimva bwino eh? Yeah, so much. Okay, fine. All right. Inuyo mukafufuza kwa anthu ena amene amagula ma coins amagula njira yanji, because ndikufunsa choncho chifukwa chonena kuti pali njira zosiyana. As of now kuno kumalawi maujeni ma game store ayamba kugulisa even makadi onena kuti kakadi akaka ukakapanga ukalowesa umakha kuti walowesa ma coins amanenanso kuti ma coins ndio mapita pa kandi ku game store kuja kandi kuti umakapena kuti andipaseni ndikufuna ma coins, then amakuuza ayambira 70 coins. Ukagula kumene kuja ukalowesa mu phone pa TikTok umapeza kuti basi ma coins acho wagula umakalipira ndalama kuna amakuuza kuti okay 70 coins it's so much. Ndio ukafuna kuti ugule wekha like ineyo ndimatha kugula ndekha through my bank account. Koma nomena kuti ukhale ndi Visa debit card. Nde ma details apa card ajawo na amene amapangitsa kunena kuti iweyo ugule chani ma coins amene ajawo umayilumikizisa ndi bank TikTok account yako. Ndimathanso kugulira even anthu ena amene akufuna ma coins. Lese akufuna ma coins ka 200 ka 500 ine ndimatha kumugulira ma coins munthu chatimvana kuti ma coins ukufuna ngati ma coins kandi 20 kandi ningoyesa ma coins kandi 100 kandi 500 kandi 1000 then timachajana uneno okay pa ma coins 1000 unipasa ndalama so much. Then ndimagulira munthu ma coins aja makafika kwa account kwake. Nde inuyo ku Zambia sinazipange follow bwino because like ku South amagula through even pa email. Komanso direct airtime credit amatha kugula kudzaso pa ujeni pa airtime anzathu ku South ali ndi mwayi because akakhandi airtime ija amatha kusungunula kukhala ma coins komanso kudzera ku banki. Ndi njira zimene amayuza ku South Africa. Kuno ku Malawi ndi njira imodzi yokha imene timagulira ma coins ndiye kupita ku account. Okay, so telling you the truth, my brother, here in Zambia, I have never tried to ask somebody how to buy the coins through bank account or Visa card. Yeah, I was just surprised when I tried to buy the coins or to pay some Google account through my TikTok, or it asked me to give them
card number or Visa channel like that. So me, I don't have those things. That's the reason why I was just asking myself to say, no, how can I get these numbers? Because I don't have bank account, I don't have Visa number, and I don't have anything which is registered at the bank. So that's the reason why I bring this question up on the table so that you should, you should help me. How can I do? Okay. Nakumvani bwino kwambiri chifukwa ina kuti ndimapanganso check ujeni yanu kuti muli pa level chani, muli pa level 0. Okay. Okay, akunena ujeni the GP, my brother Zungu akune Zambia zimatheka kugula ma coins through airtime. You are lucky my brother because wali JP Zungu. So akuti zimatheka kugula through airtime, ndoti mukhoza kuika airtime yo then umayipanga ujeni. I think amene amazisata ndi chimodzimodzi amene amapangiranso ku south, ndoti akhoza kuwuzani mwina bwinobwino mulowe ku inbox kwa the GB Zungu mumpange hi then mumuuze kuti kodi ndingatani, mulumikizana kumene koko akuwuzani njira imene mukhoza kugulira yani, because inuyo simunatumizepo coin ina iliyonse because muli pa level 0, si choncho? Yeah, of course. The minimum zili. Mwaiona amene akuyankhani ujeni the GB Zungu? No, I didn't see him. Where is he? Kuma comment Okay, section. apo tingabwereke space ya ndani cause tikananga nkwezaso kuti aforokoze bobo kuti ambiri mwina amvete. Hey, usisa munthu uri kuvura. Apo mendani. I think ndeti ndipume Zipereka inene zipereka. ndingosamba ineyo then ndibweranso. Okay, chabwino. Koma ata kunyadirani. Nzewa kwambiri ndibweranso tipitizabe kucheza. Koma no GP Zungu iti ngopanga invite. Okay, ndikuti mudipezati live ikhale po before. Neso kama rukanga ndeka kupita koma kana konda kana khalisa cause maneso ndikuphunzira pompo. Okay. Atu koma I think wakwera apopo the GB Zungu mwina alifotokozereko kuti ku Zambia ko zimakhala motani. Muli bwanji pepani ndiyankhulamo mwasatane of course shiwa chimakhacho ndivutirapo ndi mtumbuka komano mwasatane ndiyankhulapo komano Mr. MB ku Zambia tikunyadilani kwambiri. Ine ndi ku South Africa komano ndikuchokera ku Mzimba Malawi. Kugula ma coins shoyamba zikufunika musunge pin yanu ya Google account, mukaika airtime kufoni kwanu, mukapita kwa account yomwe ya TikTok ngati mufuna kugula ma coins timalowesa pin imene timagwisa ntchito pa Google account yanu. Ndiye imakusonyezani maujeni ma instructions onse ngati mukufuna kugula ma coins. Kupanga confirm kenaka papeto kwa kweni zakuonesani ngati kupanga translate from coins from airtime to coins. Ngati zaveka mkhoza zokutiuza ngati pali njiraso ina yake tikhoza nokuthandizana kuti zingatheke bwanji komano Apopo mukumveka. ngati siya kubanki kugula airtime ndi imene ingakhale simple umenewo. Okay, ku Zambia konde amayoza kuti network yanji cause pamakhala ma network siyana ngati ku South Africa amati so pali makadi ena satheka ndi ku Zambia ku angayuze kadi yotani. Okay, ku Zambia ndati fotokozerako kuli Airtel kumene kujako.
Zambia kuli Airtel ndi imene asathu ambiri amene tukucheza nawo ma TikTok amagwiritsa ntchito kwambiri. Yeah, according na ma network yawo amene akuneneramo akugwiritsa ntchito kwambiri Airtel. Okay. Okay, well, thank you so much for helping me. Yeah, what can I say? Ndizayisisa, yeah, ndiyisisa to follow this advice so that I should try my best. If ingavavuta, I'll come back to you so that you should tell me some ways, maybe ngapezekati nachita bwanji nalakwisa. Yeah, otherwise, yeah, here we have 4 networks. We have Zamtel, Airtel, and MTN, and the new one, which is mobile, Z Mobile. So some of us, we are common to use MTN, Airtel, and Zamtel. So as of now, me, I have MTN and Airtel. So I'll try my best to use Airtel so that I should know how can it go through. But ngati pazapezi kati somewhere nalakwisa nishi Mr. GB, yeah, Mr. GB Zulu, I don't know where you gonna help me okay. out with this. Ndinene kumbali ya MTN. Munthu amene tinali naye communicate nthawi imeneyo amati kugwira bwinobwino akumagwiritsa ntchito, komano kumbali yake kumene akukhalira ku network ndi imene ikuvuta. Chifukwa chake amakonda kugwiritsa ntchito Airtel, komano MTN imene mkuyankhulayo naso ili bwino ikugwira. Ndiyeno kuphatikizira pamenepo mwina ikangoti foni yanu ikulephereka kugula ma coins, mukhoza kugula foni ina yake kenaka uja kutumizana ku foni kwanu, mukhoza kugwiritsazo bwinobwino ma coins amene. Okay. The matter is that, yeah, this way of buying coins from another phones or from my own phones is that since easy, why I wasn't know it. So that's the reason why I was just asking a branch so that nine nikwanisa kupaying. And also, Mr. Kamlanji, I just wanted to ask you, how can I ninga choke branch per 0 point and going upwards level, gifting level. Yeah, I mean my levels. Yeah. How can I change my levels from 0 point? Yeah, chachikulu nchekuti uzigift anzako tingweleza kuti abobo ngamalowa ma live kwambiri abobo walandira 14 ndokuti live ikathande kuti TikTok watakupasa kenaka kamene kuti akagwisa ntchito kuti uzigiftira so anzako ndi ukagifta munthu owabora kha kuti uli ndi drama kujen ku TikTok account so not zokuti unachita kupanga charge komano unalandira ma live jonje zokuti so mathaso kwa giftira anzako ngati neyo ndi level I think ndi level 6 komano sinapange boli charge tunongwisa ntchito zimene adigiftira anthuzo kuzika soma coins then kwa gift anthu ndikuti inunso mutakuyamba kumakweza munjira yoteroyo ngati unalowa live anakugiftani kubalance kwanu kunakwera mutakupanga kutumiza gift ndikuti ikwera ifika pa level 1 ndi pamene ukugifta kwambiri pamene so level yako imakwera sokuti and level 1 amafuna kuti ma gift mwakuti ukafike ku level 2 ndikuti ma level ajaga makwera amount ya ma coins so kuti uzi center level imakhala ikucenter. Okay, so Blow. Yeah. So like the way it shows me here, when I press the box where a person I want to gift is, it gives me some the sound of ice cream, Lozy, TikTok, and they put numbers and down of them. So these are the coins what you talk about, or there's some coins which is already written down. Yeah, macoins wonda amene ukamaponya mu form imene ukufuna tingweleza ngati Lozy ndikuti amakhala 1, ice cream ndi 1, pala ina finger heart amakhala ma 5. So zimatengera kuti oni macoins ngati.
Darwin macoins mwina wa 500 utakuwaponya pakamozi kugwisa ntchito no chimene chikuonesa kumene kokocho ndikhulupirira kuti pamene kuonesa ngati ice cream ndikuti zionesa 1 rozi zionesa 1 kaya mane gani zionesa 500 kusonza kuti ngati 500 coins utakumponyese pakamozi kwa munthu amene kufuna kusiyana ndikuti zipanga tapu mozi koma no sewa ni gift. Okay. Yeah. I don't understand, my dear. Thank you so much for helping me. Chabwino Now I have. yanga phone yanga ikutha moto yato So you want to log out? no ndifuna ndiyoze pa charge ndizimisira ring light mwina ndike phone chose so maiki pakhale charge ai okay akamlanje komanso paneli yonse ndakuyanyadirani kwambiri usiku wopambana kumene ifeso munabwera ndithu takunyadirani kwambiri. Yeah, actually, Blo, I thank you so much, very much, because in this world, it's not easy finding someone who can tell. You hear me? Yeah, ndikumva ndipopo. Yeah, in this varied world, I can say this muziko yoipa is not easy kupeza mundu amene anga teaching mzaki how to make money. Yeah, these people are so selfish, but you are not like that. You are wasting your time to helping others' ideas. So the way you used to do with people, I really thank you so much. You have a good heart. Keep up. Yeah, keep up, my dear. Ifeso tinyadiri. Thank you so much. Sure, Tanya. Sure. In Chichewa they said what? Musazafe mukango so, eh? Yeah. Sazafe musango so, eh? Yeah. Oh my Thank you so much, my God, dear. thank you. Yeah, you're welcome. Yeah. Akuti ndabwera mochedwa zandiphonya ai koma ndeza kuphonyadi abale yanga timanena kuti tibwere na ine kolokonde abale yanga takamba So what about zambiri tomorrow? zinaoneke Yeah, Bro, what about sankhani tomorrow? zilengera kuti More. mawandiro waso live ndikuti tauzabwera somwena ndi topic ina cause panopande kuti mwina tizingobwera ndi matopic chonchi tizingosiya zida zomwe ngoyankhana mafunso ndikuti zankhana mafunso zizikhala ndi siku lake komano matopic chonchi wanda amene ndikuona kuti mwina atha kutithandiza anthu ambiri kuti tiziwe ngine kusiyana ndi kuti Yeah, of course. tizingofunsana mafunso You're right. Yeah. ndi tomorrow sindikuzowa kuti zitheka kuti ndikhale kuno cause ku Facebook so ndi anthu amandifuna kuti ndilowe mawa kapena lachiwiri ndi apopo sindikuzowa kuti tingatani mwina undiuza ndino komanso topic cause ndekuti anthu mukamanena kuti mawa tibwere muzikhalanso kuti tiwafuna tizaphunzire zakuti muzatiphunzire topic yakuti njengere kuti pena pakenso ndizitakonzekera. Akira said that mutu kakula tisule wachani. Sule wankonya umakwana lazaki watumiza finger heart. Lazaki umakwana. Inoyo mugama gifta jonchi zimene zingalibangisa kuti mwina panopa tizibwera ni matopic cause takambirana zambiri takambirana ma program ali ababa wa follow awa komanso enaso ndokuti tinachita kwacho sabo cause sakanagwa nawo pa screen ipa kuti TikTok njira zimene amalipirira zimakhala tu zambiri sikuti ndi live yekha ma gift okha zambiri ndeta follow kwa cause zingatikeso kuti ndibwereze nkonano kadivirikana kayamba nthawi yabwino kuti aliyese mwina zaichere ndi poti ena besale phelabe kuti mwina post imene sana ione asemphana nayo. Okay, man, ine ndikuzoweje bado hapo ndimati ndikufuse. Yeah, kusani. Kodi zimata kuteka kuti ku TikTok kuja kuposta video monga mwachisanzo ineyo TikTok yanga ndapanga connect Facebook. Kaka kuti ndaika Facebook ndiye kuti ndaikira ku TikTok kale. Ndiye ukaiposta video ija ikalenga tiyejira kupostika mene ikapezekeso kuti ili ku Facebook. Malaika ya ku Facebook ndiye ku TikTok wazikalanga ti malaika Ezozo ndi I think sinabangepo komano chimene nikachita ineyo amakhala a LinkedIn ya Instagram cause osiya janda yamera komano
don't think kuti zingatheke cause amene amapanga TikTok ndi amene anapanga Facebook ndi makampani osiyana. Komano Instagram ndi Facebook zimatha kutheka ife kuti oseyo ndi ameta. Komano izo zimakha kuti video mwina ngoyipanga share. Komano ma likes sayendera limodzi. Ma likes amayenda mosiyana. Na Facebook amakhala ku Facebook. Okay. Kwa chimene ndikafusira hapa ndiyo kuti pala anthu ena akene mata kuapanga follow ku Facebook even ku TikTok. Napezeka kuti malaika ku TikTok ndi ku Facebook. Nthawi ina akamathamangisana. Ndiye timaona ngati kuti mwina kapena account ije ndi imodzi akakhala kuti picture ije video ije wayipanga post kamodzi ndiye kuti nimaona ngati imakhala kuti yapostika muwiri monse. Ngati mmene makambira mmene mwanena kuti Instagram ndi uje ndi Facebook. Yeah, komano kaya ngati mwina ndikulagwisa komano ineyo sinazionepo cause ngati ineyo mwina pali ma video zinadi amathamangisana. Cause video ndikusta kuno ku TikTok ku Facebook page kwanga so ni maposta. Ndekuti pali ma video inake ndikuti amatha kumayendera mufana. Ina kuno kufika 1k ukoso kufika 1k. Ndemi naso muthu atakumada kuti zikuyenda motani ma views mumafanana ma likes mumathamangisana komano zimakhala kuti ndaziposta mosiyana. Pena so zimatha kusemphana so kwambiri. Ina ukapeza kuti ya trenda kwambiri ina ayi. Jabu ndakuvesa sana. Sure what? Komanso njira ina iyi ndiyoti ndinaonera video ina yake zulo imene munanena kuti ku Africa kuno timatoka kugwisa ntchito TikTok imene ingatipangise kuti tizilandira ndalama TikTok yake kaya munanena kaya kuti chani kaya. Ndiye namba taonera kaya live pa Facebook ndiye munaithawa live chifukwa choti azinzanu ena akaya makuita nani sima ndiye mmapo kumanani. Litokhala zulo limene nathawa live for zulo. Ndisana fusifusi imene munapezeka kuti munasazikiratu. Fuso wake kuti TikTok yanga panopa ili nitaona kuti Filipo ndi chakuti K. Koma ndimafuna kuti mwina nane ndizipeza cholo wako koma sinimazo kuti ndipanga bwanji. Okay, cholo wacho kuti kunoko kwa Africa kwambiri chimene timadalira abale anga kwambiri ndi live osamamphwekesa. Live ndi amene amabweretsa drama. Anthu akumapanga drama pasiku anthu amatha kupanga mwina $50 mwina kudusa. Komano chimafunika kuti iweyo live yakoyo anthu azigifta. Ndi anthu kuti azikugifta iwe umafika kuti uyambe ndiweyo cause izo zonse kuti zimango yamba mwachisawa. Munthu kuti akugifta nthawi zambiri amakhala kuti mwina muna gifta nawo pena pake kuti azigifta toza hard sit cause zimasiyana ndi kuti apa mwina takwelera pa box apa kuti munthu azilandira ma gift asingolandira 2 kukwera kwake kumakhala ngati kumene wakachuluka mwina 5. So ukakhala gifta kwambiri ndikuti anthu amatha kukupasa mwina 100 pakamodzi. Zomwe zimathandizaso kuti uzipeza ndalama kwambiri. Ndi live kuti munthu uyambe kupeza ndalama imafunika kuti nacho khangati kupanga invest. Koma gift anzako khala gift wabwino level yako ijefike kuti yakwera imene njani ndikuti ukalowa live anzako amakusatira. Nacho kusakupanga support live yako. Zokuti live ikamata imapezeka kuti wapanga ndalama zambiri. Cause ineyo ma program ambiri amene ali akuoneka apa ambiri ndi eligible and ananipanga accept. Tingweleza ngati creator rewards program yo ananipanga accept komano ndalama zimene amandilipira ku ma views zochepa kwambiri cause amafuna kuti ma views yanga zikhala aziko limene lili eligible zomwe ineyo sinayakwanisa cause ma content yanga ngajejewa sangaonere munthu aku America angaonere anthu ochepa kwambiri. Ndi drama ya mandipasa ya creator rewards program komano drama zake nzonyinyika kwambiri zokuti sindingayerekeze kumati sobola so live amandipasa drama bezokuti ndimatha kupanga withdraw komano creator rewards program sandipasa zokwanira akakhala ina waso ndikuti ndovuta so kuti usitolere bwinobwino. Ndi chachikulu chokuti live ndi amene ali kuthandiza kwambiri ndi amene tingawapangire drama. Ndi kuti muzisegula poti mwati muli ndi Filipo ndi mwakuti mutakusegula live yanu ndi bobo komano chachikulu chimakhala kuti pa live yanu anthu azibwera cause anthu so ndi amasankha. Kungoona live yokuti pali munthu okuti mwina sakunziwa amakhala achosa apita kwa ina kaona kumuziwa kapena amagiftana naye sajedwaso olo ndikungoona pa notification kuti friend wakuti tu ali pa live anthu amakhala kuthamangira choncho. Musaone kuti anthu amene ma live yawo amagwesa ma gift ambiri bwino makeya kungoti asegula sipachedwa fans imakhala ibwerera choncho. Apese kuti pokutha pa 5 minutes mwina pa panel ngati apo pa box apo azaziratu fe kuti
ndi anthu okuti ndoziwika amagifta zinthu ngati zimene sono ino tingweza kuti mwina musegule apopo mwina pabwera anthu ochepa komanso mwina anthu amene ati azigifta ndi ochepa olo pa box pano muzitanso kuvutikira kuti pazaze chonchi because zimafunika kuti uyambe ndi iweyo kaye kwa gift anzako upange kaye mbiri then iweyo uzisegulano yako ndiye umapangano ndrama. Okay, so nimaganiza ngati kuti pali njira ina imene imapange njira yora kudo wapuduka munthu wake kapena alipomba wina wagwapo tu alipomba wanga network ikumvuta. Ndakusakira zona mananga tuli pa live zona ndakusungira makweni hanza ase nde nasempa zulo nali ku Facebook amandifuna zulo nde mina nkona sonku yakufotokoza kuti nathawa ifoti nsima inali lapcha nde nathesa live kaja kaisima komano nakhala ko kaya ndwani awa nde basi tasempana nawo amene wabe kanyadira basi kuti mwati gifta solero maka mwina mawa ngachikolo chokuti basi tizingobwera mwina ndi matopiki chonchi ya mwina zizi So Mr. Gamenji. So you mean like we can have daily coin each and every day we have the coins, or if I have the coins and I use them pasani mpata yankhule pasani mpata yankhule mmozi mundu ukasegula mundu ukasegula TikTok umene munanenera ku Facebook muja kapena kuti kuma video zena amene muna postachi ndikupa kuti TikTok yake password yake ndoti ndimene ili Facebook sina panga widget create pa Google kapena kuti use email kapena or phone number ayi koma ndakugwisa ntchito Facebook ndewe pacho pali njira ukakaka kuti waisegwa TikTok ndiye kuyamba kugwirisa ntchito chonchi cha kumapeza malayikizi pali njira ina imene ingapangisenso kuti usazapeze ndalama imene mwanena potengera kuti fukwa wina akana ndiuza kuti ngati mufuna kuti muzipeza ndalama mufunika mufika apa pa weekend pa balance mupange mwakuti apa pasi kuonesa tu njira yopangira kufidula ndalama atumomo ya then mafandu kapena kuti pali njira ina imene ingapangise kuti munthu uzichosa ndalama utapanga ku connect kuchini kuja ku Facebook kuja pali njira ina imene ingapangise oleperesa kuchosera ndalama kutengera kuti mwina sona sate ndondomeko makina ake pa TikTok. Izozo palibe poso chilichonse cholepheresa because Facebook umangopangira create account amankha kuti ma details amene utozipangira login ndi ku Facebook komano withdraw method ndi ku TikTok konko za ku Facebook so sizakhuza amanguza kuti uike withdraw method nkha kuti screenshot yake ndilibe apa pandi kanabwera nayo komano ngati muza ndichaliliye siku lina ndikuti nzabwera nawo ma screenshot wose kuti withdraw timatele komano kumakhala payable yo ndikuti umangompangadi ukapangadi basi umapanga withdraw sizijedwaso zimafika maminisi komano Facebook kaya ndichani sikuti zimalepheresa chabeka khanga di I think creator was program iyi kuti upange withdraw amafuna kuti upange kai verify account yako olo kuti kwangocheka pa samafuna kuti ukapange chani upange verify ndi imapita kodi ku number imene mwina unapangira register kaya kuli Google account ndi kuti verification code imangopita Google account iyo ndi kuti kama verify pamene umalo wako ndi kuti imakuonesa kuti uli ndrama mwakuti zimakhala modelo. Okay, mwangali nende ku South Africa mundakhala kuti wanyamuka wapita ku Malawi kuyamba kugwisa ntchito sim card la ku Malawi TikTok ndi omwe TikTok ndi omwe chalipo ncho kuti kumene munapangira register ikhale chomwe ndi kuti susinthaso account Facebook chachikulu ngati unapangira Facebook account ikhalepo. Okay, ena takulowa ena tifuseso tisana tese live ifwe kuti kunja kukuda ujeni kodi amene amayenera kulowa ujeni live
munthu amene yakhala ndi mafollowers ambiri kapena wina aliyense. Kulowa live ya munthu umalowa ndi mafollowers aliyonse. Uli ndi 0 followers ulibe follower aliyense koma ngati wayipezera live kutumiza request amatha kupangadi. Komano kuti usegule yako imafuna ukhale ndi mafollowers okwana 1000 pamene umatha kusegula yako. Okay. Sure. Ndakutolera pamene. So how can you open? So ungaisegule bwanji chani chi live wa. Okay, video yake sasa napanga ndio kuti mudapita kuma video zanga kale mukaiona. Cause ukasegula Facebook uja kana tukamba za TikTok. Ukasegula TikTok wako pamabwesa pene pa plus side. Wamene umapangira post bachi. Umapanga click pamene pachapo. Ndio mabwesa china post, china templates, china chani ndio kuti live yamuonekera ukuku. Chakumbali pena pake pamoneka kuti pali live. Sakhalaso patali. Ukamupanga click live uja mabwera cha pakati. Lero mangopanga go live. Komando zimakufunika kuti iweyo ukhale ndi 1k followers. Kwa ngati ma followers yako sana kwani 1000 option imene sionekapo ndipo sikhalaposo. Yeah. So I was asking about the coins. Yo go by umakwana. So you mean like each and every day umapezeka ulina ma coins, when you finish them then the next tomorrow you'll be given another one, or how is this mangara bunch? Malowa live ngati mwapezapo 16 wanoyo tingwereza apo ikwanisa kuti muli 16 live ikatha mwalandira ma coins amene mwapezawo achosa ma percentages awo penakupasani yanoyo kayolo waso live kayolo wa ma live 10 pasiku ndikuti live ili yonse imene unalowa unalandira ma gift ikangotha zako amakupasa. Pamene live yatha pamene amakupasa zako. Kayolo wa ma live 20 ndikuti live ili yonse ikatha pamene no zimalowa zakozo. Kodi makoini wande utamba nda wina aliyense amene walowayo kakale mwini wake maona ngati yako yokhayo kati watu oyembisa wekha. Polo inu apo muli ndi 8 ataku giftani ndikuti aliyense amapanga drama. Aliyense amalandira ma coins. Bola ngati mwa giftidwa. Okay. Yeah. Kodi Dakuvan man. Yeah. Wina kuti kodi ma coins ungawapeze bwanji maka ogula oti ungatole ku Malawi magula using National Bank ukhali ndi drama kumene ife kuti kugula koma kulira makobiri ndikuti ukhali National Bank yokuti kwambiri anthu amayuza National Bank inaso amati Standard Bank tingoti account ili yonse imene imatheka online ya bank imene mapanga offer ma online payments ndikuti umatha kugwiritsa ntchito kuti ugulire ma coins. Yeah, komano ukhale ndi drama zimene zozo komanso ukhale ndi account imene yokuti kutheka zimene zimafunika kwambiri Mastercard kapena Visa kapena tikoti debit card kakhadi kacha kama khali ma details ambiri mbiri kacha kama khali ndi 16 digits ajina CVV kamene kacha ukamene umakuya mabwezi. So you mean like having that national ID uli national ID ngati mwayi kuno ngati uli national ID ntakupita ku banki pali ine pano ndipita kaya ku National Bank ngauza kuti andifuna chakuti ndizi fotokoza kuti andifuna ndikhale ndi account ndikufuna so ndizakhale ndi Mastercard kapena Visa ndikuti akuza pompa chakuti chimene umafunikira ndi chakuti because kusegulisa account kaya amapereka ndalama zingati kuti ukhale ndi Visa imene izali ndikuti ine sinapangisepo koma anthu amati kaya amapereka kokena kake komano sikuti nkambiri kokuti ino yomwe tapita ku banki akusegulirani akupasani ma details onsewo. Okay. Sure. Thank you. Nanga pali funso lina apa. Fusani. Mundu ukakhala kuti uli ndi ma followings ochuluka kupatula ma gift amene mukunenera. Kuti ma likes aja. Zingatheke kuti munthu uzipezanso china chake cholowa. Amene walibe ntchito cause live ma option amene zimaonekera kuti account yako ndiyo rani komano ku Malawi kunoko ma likes alibe ntchito. Tachikulu nchokuti ulowe pa live ulandira ma gift chimene anthu timapangira ndalama kunoko ku Malawi
kwano ma likes ma views ndi kuti zimafunika kuti account yanu ikhale ndi option iyi ya create a rewards program. So imakhala kuti account iyo ndi kuti option iyi ikakhalapo imakulipira ku ma views, komano ma views yake so amafunika kuti akhale so anzeru bwino kuti akuchokera ku America, akuchokera ku UK, kati so mapeza amene osamakulipira so komano kunoko live yomwe iyi basi. Okay. Yeah, izozo ma likes majani. Yeah, kuli live, kuli subscription, kuli video gift, kuli so series. Kwano ndokuti ena ineyo nava ngactivate tingwere okay ndisinteka ipi picture yanga mwina ndi ngwaonesa komano ineyo sinalandire kon drama ili yose yokera kuma program ngati amene palibe munthu amene anapanga subscribe ku account yanga yokuti azionera mwina ma video ena yake subscription ali apapai cause munthu amene kuti amalipira pa mwezi komano ndi anthu ochepa amene angalipire apapa drama kuti mwina aziona ma videos ena yake kuti ndizakonzera monga ngati ma subscribers. Ndipo ndilibe so subscriber lo mmodzi kuti analipira ndalama ngati zimene zozo video gift so kumalipira ndokuti amatheka komano palibe munthu amene ananditumizirapo gift pa video. Ma videos anga osiya jana napangacha sinalandirepo gift yochokera kwa munthu kuti watumiza ku video pokapuka ndilowe pa live. So ena ndokuti amatheka komano sungapangire ndalama yophweka ndila ya live yomwe ija basi. Sorry. Okay. Yeah. Habari yanga. Pano ndabwera ndi nkalikali. Ngafusezo za kunjeni za WhatsApp. Tangofusa komano sizimayenezeka cause inali atopiki tangofusa kuti live iso tikhapo pano tikweruka. Okay, ndinaona napo video inake yobana number phone. WhatsApp. Zingateka kuti mene munanenera muja kuti kuibana namba ya munthu komanso kuti namba yako isazabanidwe nde izozo sindofuna kutitengereka koma bafuna nitaibana namba ya munthu kuti namba la amabana si munthu amabana ndi a WhatsApp inakeyo. So ife sizimalikhuza akabana amakhala kuti abana konko waona kuti chinayike sichiti bwino munthu sabana akaunti ya munthu. Bano na wake. Namba yanga inawe I think komano kwa lero I think mwina tilekezere bomba cause zamafuso mwina tizita kubwera so ndi siku lokuti linde ndikuzanka mafuso komano ndimene timaine tikambezi za makobe. Yeah, let's make it blue. Don't worry. Yeah, let's continue tomorrow. Yeah, cause akuti kodi mawa mwati nthawi zanji kaya talemba ni ku comment section kuti mawa lingazabwera nthawi zanji cause masiku ena usini wachero cause ndimapita ku school ndiwene kuti ndizigona fast ndizipanga za school. So mina soma ma live kwambiri mina ndibwino kuti ndizapanga bwina weekend cause ngati kuti ndizibwera daily ma live ena amafika 12 kwa wena 1 koloko. So ndimene kuti mina by 7:30 ndikakhale ndili class zomwe sizingatheke kuti ndizibwera pano pa daily. So kodi mawa mupezeka ku Facebook kapena pa TikTok pompano? Plani yonde sinapangidwe cause ku Facebook ndikuti ndipimene ndipezeke kumawa kapena lachiwiri kwano ni masiku awiri amenewo. Senza kuti kuno ngati ndingabwereko ndikuti ndi masiku ake so awiri omwewo ndipo ndita kusankhapo limodzi kuti lero ndikhale ku Facebook ine ndikhale ku TikTok. Ndikuti zitengera anthu amene muli apo kundiuza kuti ulabwera nthawi yakuti kapena siku lakuti musankhapo siku limodzi kuti khale Monday kapena Tuesday. Aku Facebook watenga siku losalalo. Angati ngakhale Monday ngira kuti ena ife mene mwana ino makhala ku school ena ife timakhala kuti tili kuntchito ena basi mabize ena ngati saukira ntchito basi training mpira chani mukuona ena makwaya kujonzi maemba so kwaya
Ai, kuti Asaimbe mukuona bwanji ngati live kulibe mukunoka mipingo. ino Jozi. Kujozi ulibe machali chimesa Palitu ali. anthu ambiri. Live ya baba tikuoneka ngati kuti tajoina anthu 9 koma anthu amene akuona sa anthu 9 ayi. Alipo anthu ambiri amene akuona live ndiye musamaganize ngati tonse tili ku Joni. No, pali ena ali ku Malawi mukuona. Mr. Nyono mumakwana. Ndanyadira ali kuli mwandi gifta. Amene wandeni munthu amene nimampanga follow kwambiri. Shasha amene amatipasa malangizo kwambiri. Ndeyi ndanyadiranso kuti ndaona panopa atitumizira ma gift. Tiyamikire. Abale yanga bwanji ti tesi live abale yanga. Mawa ndikufunika nkalasini. Ndingayambe kuchedwa. Basi usiku wabwino muntu wankulu usiku wabwino. Kwa musanapite tangolemba no kuti talemba ni kuti musankhako siku lake litiro kwa amene mukufuna ino kuti tibwere mmawa kapena alachiwiri. Mundiuze ndino kuti tibwere liti. Cause ndekuti kweneso mwina tizabwera ni topic cause tinabwera ndi Mkumbato akuti tandione yani malaike maujeni ma following anga alipo angati. Mkumba. Musise pasipo. Comment yake kuthawa bale yanga ngoona yekha cause season tuso zokuti tizita kuonerana. Akapita pa profile pake akaziona. Ndi topic iso ndekuti muthakuza chula cause zinazo ndekuti tizipeza anthu azithandizira cause ngati inezo kuti kuyesesa following. Yeah, ndekuti tithakuzaberanso ndi topic. Ndi wina analemba lachiwiri ndi sindikuzo kuti anthu ambiri komane kuti kumbali yanga lachiwiri ndi kuti basi mawa ndikakhala ku Facebook ndi kuti ndizachite kubweraso lachiwiri. Mwina popono anthu muzakhala kuti mwakonzekera komanso topic lembani cause iyi makamba za monetization ya ku TikTok noko. Ndi ndafotokoza zimene ndimaziwa enaso atithandizirako amene amatha zinthuzi. Ati pasapo maganizo kuti zimayenda motere zimatenda motere tonse taphunzira limodzi. Ndisindikuzo kuti tingasabwereso topic yorani. Ndi matopic ngati alipo ndikuti mutha kulemba apopo kuti tizabwere ndi yakuti ngati palibe ndikuti basi tizangobwera kuzacheza kaya kuzayankhana mafunso. Ndi anthu ake so nomweno ndi amene moti yankhe kuti titani. Okay. Tilemba basi. Lembani basipo ndikudikirira. Ikamati 20% wenera live ikhale yatha abale yanga. Tipange zina tisanagone. Olongani muli pa box pompa so muthango yankho. Nechili chonse chobweracho ndi Uli ready? enere lede nthene liyonse. Wina kuti tingapange bwanji kuti ukhale ndi ma followers ambiri. Tilembe matopic yoti sankha pompo tigwirizana kuti tizabwere ndiyo tani. Cause ndikuona ngati matopic wande ndamene akumabhebhesa zinthu cause anthu akumasonkhana ndithu akumabwerapo mwina anthu 40 yako 50 yako kuti zomwe tikamangochezapo apapa mostly safika ngati kumeneko sakhalisapo anthu. Mawa libe kalasi. Klasi ilipo kumano malive yake azikhala fast. Tizayamba nthawi yabwino kuti azithaso mwina nthawi ya bowo komano mwina kuti tizipita tipi kwambiri ndiye kuti ibwene azikhala ya Friday ya Saturday. Masiku awiri amenewo ndiye kuti titakumafika panopolo ma 2 tikungokambirana zimene zozozo. Ndenge tikuonanso kuti topic ifunika kuti inowe muyiziwe zambiri kwambiri. Zisankhani kuti izikhala kaya ndi Friday kapena Saturday. Wina so alimba kuti tingatani kuti tikhale ni ma followers ochuluka.
I think ma followers ali sama afuna ndi topic iso yabwino kwambiri. Ndimene anthu ambiri alembaro ndi sinthu zakuti tizangotenga yomweyo ya ndalama simuyankha bwanji simukuyankha bwanji sinthu zakuti ya ndalama yake tikunena itiyo ino ya Yero pali ndetagamba pali jokes apo wafusafusa wakuti kodi ngati phone sikugwira network yako. Ai mafusoina odi sinawenge kuti ngati phone ikakhala kuti sikugwira network kuno ku South Africa kupita ku Malawi imatheka ngatana ipanga mwina ku Malawi itakutheka. Sinthu zakuti kutheka waye nkorani Mwina njokuba. Mina inalogedwadi basi sitheka imeneyo. Ena mailoko ariko simuka. Mafusa chatu akupitirira kuti tingatane kuti kani ma followings ochuluka. Ndiye kuti mawa izangofika yambira imene topic yake. Okay, imene tipange Friday bwanji muona bwanji cause imene yeso ndi ujeni yambiri cause ndipene tizabwere ndi zinthu zimene mwene mupange ndi akhala masiku kuti ndi class ndi cause mawa ndimakhala ndi class bemwe nayo chedwerako 9:30 komano kwina konde kuti kuti 7:30 kale kuti ndi ukalowa ndi mwene tikumathesa live zambiri tsana photos komano ndi kuti ikhale Friday muona bwanji cause topic yake ndi kuti ndiyo mwe tasankhayo kuti ungakhale bwanji ndi ma followers zambiri. Sipono mawa ndiye muzabwera pa topic yanji. Basi mawa ndi kuti nkati mwa wiki I think mwina nzingo yankha mafunso ndicholinga kuti ma topic tiziyasungira zikhala Friday ndi Saturday. Ndicholinga kuti tizifotokoza kwambiri cause ngati yale lero nalowa past 9 yeah mwene ndi 9 koloko kokuthera sikumazilika komano apapa yidi past 11. Okay. I think mwene tizakambe yakukhala ndi ma followers ambiri koma nkhale Friday lisakhale mawa cause ndi kuti thainga tizinozo ndiwene kuti ndizasatira zinthu zina cause makhala ma timetable kuti ndipange chani ya zinthu zanga ndi thainga tinoyo palibepo free time yokuti ndikawere live. Basi palibe chovuta. Ndi mawa muzapezeka ku Facebook. Ya anthu apapa sinanganya kuti lachiwiri ndibwere kunoko komano ndi kuti ku Facebook mawa ndi kuti ndiwene ndikalowepo ndi kuti ya ndikalowa kumawa. Okay. Basi ndi kuti kumeneko ndikangoyakha koso mafunso ya pale anthu ena akamachirona kuti inetu ena amachirona kuti ndavotatu ine ku Facebook basi. Basi makhala choncho kuti ena malowa ku Facebook okha ku TikTok uno ayi ya wina kuti akamlanja usiku wabwino tikumane mawa ku Facebook tikumane mawa ku Facebook tiyike so story nthawi yabwino anthu ayione kamati ndaini ko mawa tisakhale kuti tili ku Facebook. Komano usaiwala kuti mukamazabwera Friday kumasungira ma gift ndipo mukama gift kwambiri ngati lero anthu aonesabe chikondi mukama gift kwambiri ndi kuti matopic tizibwera nawo tizilolera kuti kaya tichedwe kalasi koma ngati anthu muku gifta ine ndi school sindi maikonda abale yanga ndipo ndi ndingamajombeso mpakana kufika panopa mpakana mafiri bola ngati anthu muku gifta ngati musama gift ndizingoidula ngati lero ndo ndani zambiri zokuti ndifotokoze koma abale yanga ndije chikutu chokuti tu apapa tizakonzeka kukonzekera basi kumati gift ndikamachokapo apapa nzichoka ndi ina yake ndikuti zizikhala zinthu zokuti zizindilimbikisa cause ma likes chabwino amaonesabe kuti anthu mukutapula komano ma gift ndamene amapasa kuti kapala sikakuonesa apapa kazikwera. Ya ndi kuti mukama gifta topic iliyonse ndi kuti imene mungapemphe ndizibwera nayo ndizonesesa kuti kaya zinthu ndi information yochepa ndipange fetch information yokwanira kamabwera panopa zikhala kuti zinthu zambiri zokuti anthu ambiri azithandizikira. Okay. Ya basi palibe chovuta ife tizakonzeka lachiwiri kuti inonso mukamachoka pamene mutanene. Ya ndikuti lachiwiri lero tizangocheza basi kuyankhana mafunso ngati tilipo ngati palibe basi kungocheza chabe komano Friday tikubwera ndi topic yokuti tingapeze bwanji ma followers ochuluka winanso akuti izakhale yomweyo topic
tizipereka, ndipo imene ndezachita kupereka target kuti takwanisa ndikaima gift 100 tiyambe kuphunzitsana anthu muza gift kana kuti zaphunzitsane ndi konzekerani ndipo live mukazangotero ndi kuti basi pompopompo nzamba ku break chilichonse kuti account yanga iyi naiyendesa ndimapanga zinthu ngati is cause account yanga ndiyo kuti naipanga chaka chatha naipanga thinki ndeti ngalesa kulakwisa ndi 30 April komano ndiyo kuti sinathe chaka ithapo mpano komano ma followers ibe ndi ya size ina ya bo kuti uli ndi iti chakuti followers Now, iti chakuti ya ndi kuti tizakhaso tikugawana kuti nadusa motani indi ndimaitani kuti iweze kuti ndi ma followers oterewa zo ndiye musanasazike zulo mafani tadono zo munanena kuti masiyanisa pakati pa TikTok TikTok Lite ndi TikTok wina wake kuti kungoti ndinamvera ujeni video ina yake zulo kuti TikTok Lite ndi ka TikTok mati wachana menochi amafunikira ma TikTok ena mata kupeza china chake cholowa kuma likes kupeza cholowa kuma pa TikTok ena ndoti samapezeka makamba kaya TikTok ya Lite kaya normal kaya normal ai wanomwe mwe apene mugwisa ntchito ndi TikTok olondo basi kuti TikTok wa Lite alibe ma features a monetization aliwose cause live ngati iyi khani TikTok wa Lite live alibe ndi amene mugwisa ntchito ndi olondo cause ndi ma TikTok awiri okha wa Lite ndo normal ndi kuti mwana khala kuti mugwisa ntchito wa Lite simukanalo wa live chonje sonza kuti mugwisa TikTok olondola okay yatu basi ndizabwera ba 20 yakwana zanena kuti 20 yakwana ndi anena kuti tisafike ikamati 20 ikhale yatha ndi I think itachedwa cha topic ndi topic imeneyi tipanga Friday ndiponso ndipange screen record kuti nsaiwale kuti ndithe kuyika ma social media kuti yakanaso kuti ndipange record itu screen record wandikaniza kuti ndikugwisa ntchito mic kale ndi mic awiri sawekha nthawi imodzi dandaula bwanji kodi yako sina zipanga ujeni record yokha live ikandipasa ma highlights komano imasankha malo imasankha pamene mwina unapeza ma views ambiri unapeza ma gift ambiri ma followers ambiri so I think imadula ngati mmene momo imathonga kupasa ma highlights komano si kupasa moyo kuti usankhe pamene ukufuna ngati nsakulakwisa ya cause ngakhala kuti mpasa ma highlights so ndikuti nkalanyadira makamaka apa itati yabweresa kuti ndikondwera kwambiri abale yanga ndikutaya nthawi tenti kumane lachiwiri kunoko ku TikTok ngati pali ma gift ndisungireni okay ya Friday ndikuti zabwerano ndi topic ya ndiye ndithese live basi ngakhale wina watumiza request komano sindiyankha kai cause olowere ndikuti live yathakale ndi ndapita ndanyadira kuti munali pamene papa ndakufira ndinonse chinalo ndi azinzanu pamene popo achina Predesting achina Razaki achina Aaron achina Ugo Boy achina Zanda achina Kota Ozi inaso munali kumusiko simunali pa box achina ndani uyu kaya ndi Abdul ameneyo noseno so ndakufira ndikuti munali papa ya wazichora wekha singathe kubwereza ine ndiziruma komano inaso muli pasi paso inuso ma big up mulandire mwayipangisa kuti live ikhale yokoma kwambiri ya titonaniso lachiwiri ndapita